Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wakyumwa, twatiana wakyumwa mũvĩtu. Tweanie tweekĩwa yĩĩ, tũkakomana vaa ĩngĩ twendeesye kĩlungu kĩĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, nũndũ twĩmina tũtia tweekĩa koma, twĩũka kũendeesya vala twatiĩle. Na yu nĩtwooka wĩsethĩa twaendeesya nĩ na atongoi vaa studio, naku ngalĩkonĩ ĩsu ĩngĩ, na ĩndĩ namba kũũtavya ũneenany'a wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na nĩthĩwe natembea o kũu mĩtaanĩ Ũkamba, mashambiki onthe ala mũndũmie ngethie ĩkũmbĩnĩ ya siasa, mwambĩa nona Mheshimiwa Maanzo nĩmũkethye. Nĩnamũkethya, na nũndũ mwĩ aingĩ ndimũtala masyĩtwa kwa jumla, ketha nĩwĩsĩ tũkomanie ngalĩko sya Kĩtui, wambĩa navika ĩkũmbĩnĩ nĩmũtambũe. Nĩna ũtanu nũndũ wa kwĩthawa mwatĩa ĩkũmbĩ ya siasa, mashambiki ma ĩkũmbĩ vau Kĩtui town vau kĩwanzanĩ kya ngalĩ, mashambiki onthe ma bodaboda na ala angĩ tũkomanie. Karibu ĩkũmbĩnĩ yu ũsyaĩthya nĩtwatambania nginya mũthya. Na yu mũsyaĩĩsya ũmũnthĩ nũnonie ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, ala amemba mũonza ĩtina wa PG ĩla manatwaisye maweta kana nĩmo suspend, nĩmakwamba kũũngamya ũneenany'a ũla matwaisye na ngalĩko ya Kenya Kwanza wa bipartisan, mambe kũũngamya na manengane ultimatum syoo, maasya kana ngalama ya mĩkalĩle ĩtheeye, maweta kana maũndũ ma ayumbe ala maendie ngalĩko ya Kenya Kwanza masyoke ĩngĩ ĩlevenĩ kũla kwĩ mwene nthĩ. Masyoka masya mũtalatala ũyũ wa ilovya, finance bill 2023, no nginya ũkavyaĩwa ĩtheka vyũ na kũiseũvw'a mũtalatala ũngĩ ũla ũkũuna mwene nthĩ katĩ wa maũndũ angĩ ala Azimio manethĩwe mayendekethya. Kwoou twĩtha twĩthiana kĩu, tũmanye w'o ũneenany'a ũyũ wĩsa kumya mũthya ata, nũvikie mũthya ĩ, kana bado nũkũendeea, na wendeea, nĩ kyaũ kĩkwĩthĩwa kĩyĩkĩka? Na ĩndĩ mũtalatala ũyũ wa finance bill nĩw'o ũneenany'a ũla mũnene ũtwaiwe. President William Ruto, mũnini wake Rigathi Gachagua na atongoi angĩ anene ma Kenya Kwanza maĩtye kana ũyũ wĩvĩta, twĩenda na tũteenda, ama mpende msipende. Wamwĩthukĩĩsya Rigathi Gachagua easya ũyũ no ũvĩta, easya wĩna maũseo vau nthĩnĩ. Na ĩndĩ ngalĩko ya Azimio measya aiee, mũtalatala ũyũ nĩ mũthũku. Twĩna atongoi kuma ngalĩko isu syelĩ vaa studio, wĩsethĩa nĩtwathiana kĩu. Na ĩndĩ naku yu ũyete woni waku ta wĩ mwene nthĩ. Nĩkwatia mwene nthĩ wa kawaida ndĩsĩ kana mũtalatala nĩwĩsie kũũsoma nesa ĩ, kana wĩka kwĩw'a kĩla ateti meũweta. Weew'a Kenya Kwanza mayũkathĩĩa, ũyasya, "Aya, mbona vau nĩ vaseo?" Weew'a Azimio mayũkathĩĩa, ũyasya, "Mbona kaa nĩkathũka?" Ndĩsĩ kana nĩwĩsie ũkwata ĩvuso ya kũmanya nĩ kyaũ kĩ nthĩnĩ wa mũtalatala ũsu. Twĩ vaa na atongoi mena ũmanyi mwĩthĩanu ĩũlũ wa kĩu twĩthaa twĩthiana. Kwoou ete kũlyo kana woni kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi 23915, na ĩndĩ semba vaaya nthĩnĩ wa mũtandao wa Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Nthĩnĩ wa Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Subscribe nĩ kenda wĩsethĩa nĩtwatambania ĩmwe kwa ĩmwe. Namba ya simũ yĩ vau kĩoonĩ, andũ ma radio nĩngũmũnenga namba ya simũ o ndatĩka mbũthũ syũkĩte. Kwoou kwa ũyu, ambĩĩi kũũmĩĩsya andũ ma simũ, nĩngũka kwenyu ĩtina wa ndatĩka syaingĩva mũno 30. Ĩndĩ kwa ũyu, ĩkũmbĩ nĩyavingũka, tũlike vo, tũvose mũsakwa. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ndeleva wa kĩlungu nginya vaya mwendonĩ wa saa, twasye twelekele saa 6nĩ, vandũ va masaa 2 ũu ma ũneenany'a. Na ĩndĩ atongoi, ti karibu mũno, na ĩndĩ ndweke twambĩĩe vaya ũmũnthĩ. Ĩĩ, karibu ĩkũmbĩnĩ yĩngĩ, ĩtina wa mĩthenya o kauta. Ĩĩ, nona nĩwasyokethya ĩkũmbĩnĩ. Nĩ mũvea mũnene nũndũ wa kũnthosya vaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩ kana tũke tũneenany'e ĩũlũ wa maũndũ asu mekw'o kwa ala matambĩsye, ala ethukĩĩsya labda tũtaonanĩte vaa ĩkũmbĩnĩ. Kwa masyĩtwa ndyĩtawa Boniface Mũsini ya Maeke, nĩ MCA wa kuma Kalama ward ĩla yĩ kũu Machakos County. Na ti mũvea mũnene nũndũ wa kũka tũvike kũneenany'a maũndũ ala mekw'o. Yes. Nĩ mũvea. Karibu sana mheshimiwa. Ũsu nĩ Mheshimiwa Boniface Maeke, nĩ MCA wa ward ya Kalama. Nĩwotavya vaa Masakũ, ala matesĩ Kalama yĩva, yĩ Machakos Town Constituency, kauntinĩ ya Masakũ. Mheshimiwa, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Nĩ mũvea mũno, Erastus. Na nengĩ nĩneew'a nĩwaelesya syĩndũ mbingĩ ila inaendeeie. Na kwondũ ũu, nĩtũũthokya mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya wĩthĩe nĩtwakwatĩanĩa kĩlungunĩ nginya mwisho. Ĩĩ. Na ĩndĩ nĩ karibu sana, Senator wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo. Nĩsĩ aingĩ manamwĩsĩ atwĩe mũyumbe wa Makueni. kwa myaka 10, na ĩndĩ ambatanga atw'ĩka senator wa ĩ kaunti ya Makueni. Karibu sana mheshimiwa Ĩkũmbĩnĩ. Tũneenanie, nĩnĩsĩ twĩtw'ĩka nĩtwamina ũneenania. Ũndũ twasya, kĩla mũndũ nũkumalaa mũsako, na nũndũ nĩnoona inyonthe mwĩ na makoti ũmũnthĩ, kwanza yaku nĩnoona ina mĩvuko mbingĩ. Kũu nĩ kũkua mĩsako ũkua ũkua. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya naku, yũmbanie ũsyaĩthya nĩwenũka no waku, nyie nĩnũka no wakwa. Ve mũteti ũmwe wĩtawa Bwana Ndwiki, MC wa Mũlolongo. We ambĩie kana we akuaa mbingĩ, akaĩsaa o mbola. Oyu nĩsĩ nũsyaĩĩsye, nĩkwatĩ nũendee na ũthũna ũ waku, Mheshimiwa Ndwiki. Na ĩndĩ, mũsyaĩĩsya yu, karibu ũsyaĩthya nĩtwaneenania. Nĩenda twambĩe ĩmwe kwa ĩmwe, na twĩambĩa na Mheshimiwa Maanzo. Mheshimiwa Maanzo, maũndũ asu naneenanĩsya, eka twambĩe na APG, vaa ya Azimio, nũndũ kĩneene kĩingĩ kĩnaumie vau, na ũnaĩ vo nthĩnĩ wa PG ĩsu, nũndũ Naĩ vo katika PG. Yes, yes. Na statement yasomwa nĩ Opiyo Wandayi, ũla nĩ mũyumbe wa Ugunja, minority leader wa National Assembly. Na mwavikiana kũ suspend bipartisan talks ila syĩthĩtwe siendee kwa ĩvinda yasa. I bipartisan syĩthĩĩtwe na ũneenania, na ĩndĩ ũkesa ĩthĩa ngalĩko ya Azimio yĩna matĩsya o maingangĩ. Yu twĩambĩĩa vau, mũsyaĩĩsya nũkwenda ũmanya ĩ, kau nĩmũũngamisye ũneenania ũsu ĩ. What next? Kau nĩũngamie, nĩ kyaũ kĩkũendeea mbee? Nũsĩ no mpaka syĩndũ na ikamba kwĩanĩw'a. Na kĩmwe nĩ kana no mpaka ngalama ya mĩkalĩle yambe kũtheea. Na nĩwĩsĩ kĩndũ kĩmwe kĩtumĩte ngalama ĩthwa yĩ ĩũlũ kwa sitima ũkũnĩtwe kũndũ kwĩlĩ. Na sitima nĩw'o ũtũmĩkaa katika kwĩka manufacturing na katika kũseũvya syĩndũ. Na ethwa nĩ kũthia mbemba, ithiawa na sitima. Kĩndũ kĩla kĩngĩ kĩ ĩũlũ nĩ mauta ma ngalĩ. Na ethwa mbemba nĩũthiwa, ithiawa na ndiseli. Kwoou ndiseli yĩ ĩũlũ na sitima wĩ ĩũlũ, o na kwaw'a mbua ata, o na tethwa na mbemba singĩvĩte ata, vai ũndũ thooa wa mũtu ũtheea, syĩndũ isu bado sio ĩũlũ. Na nũndũ vau novo ve ũkui na syĩndũ ila ingĩ. Wasisya ũvoo wa IEBC, ũndũ nĩũseũvw'a, nĩvaandĩkĩtwe valũa na makasya nĩmekwamba kũũngamya kĩla kĩendee na IEBC. Lakini ũkethĩa valũa ĩsu yĩ yoka ti mbĩanu. Na wasyoka wasisya maũndũ kauta ala mekũhusu ũneenany'a ũsu, wethĩa vena mũswada ũngĩ wa andũ monge, wa koti. Nĩwĩsĩ nthĩ syonthe nĩsyĩvaa koti. Ona Kenya no tũtũaa twĩvaa koti. Lakini ve ũndũ wambatya koti. Nũndũ yu pasendi ĩno ya 3, employer waĩlĩte ũkũĩvĩa o ũtilĩte mũsalanĩ. Na kũisyoka ũiĩva ũtilĩtwe mũsalanĩ. Isu nĩ 6%. Wasisya mbesa isu, iitavanĩtw'e nesa ikathi va, nũndũ mbesa sya silikalĩ iendaa consolidated fund. Yu yĩwe isu nĩ saving. Yu no mba ũlasimĩthw'a kuya kĩnandũ kya mbesa syaku, ona kĩ katiba. Yu kwoou ũvoo wa mũswada ũsu nĩtũnendaa wĩkwe amendment, na nĩkyo noonie twatetheesya o Mũtata athi kotinĩ, na vena kũndũ kwingĩ koti nĩ ũyũsisya. Ethwa ti ũndũ ũngĩ kũtĩkĩka. Na kwondũ wou, kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe tweteelete. Koti nĩtonya kũũngamya. Na koti yamina kũũngamya, ndwĩ vandũ wĩthi. Kĩla kĩngĩ nĩ nzĩa ĩla yu yĩtũmĩka andũ aa kũkũna kula vaya. Keka nĩ secret ballot nĩ ũndũ ũngĩ. Lakini kyũkĩte ta kĩndũ kya kĩlasima. Serikali yenda mũswada ũũ ũkũnĩwe kula kwa kĩlasima. Ũtambĩte ũvika kwa mũswada ũsu ũkũnĩwa kula, mheshimiwa, nũndũ kwĩ tũneeneai. Kĩĩ kya bill nĩneewie Bwana Opiyo Wandayi ayasya nĩvaĩlwe kwĩtha bill ĩngĩ ĩla ĩkũtethya mwene nthĩ. Bill ĩsu nĩ ta yĩva, nĩ ta yĩva ĩsu mũna suggest ya yĩthĩwe instead of finance bill? Nĩsĩ finance bill nĩ ĩla yĩtawa omnibus. Wona yandĩkĩtwe finance bill ĩthwaa ĩvĩndũĩte act mbingĩ mũno sya parliament, na mũno mũno ĩũlũ wa makoti, ndĩvi sya koti. Na vau nũnoonie ona ethwa ũnaĩ mũũmĩsye nĩ ngalĩ na waĩvwa, no mpaka ũtilwe 16%. Ethwa ngalĩ yaku ĩnaĩ ngonge na insurance ya kũĩva ngalĩ ĩngĩ, ũsyoka ũtilwe 16%. Vala veũmaanisya nũtonya kwaĩwa nĩ mbesa iũtũnga vala wĩĩ. Na syĩndũ mbingĩ mũno siendee na ũtilwa koti vau, ũkethĩa mwene nthĩ nĩ mũvinyĩĩe mũno. Kwondũ ũu mũtalatala ũsu nĩkyo tũnaisye matambĩte kwĩw'a na mũtalatala na plus ala andũ angĩ me kyama kĩĩ kya Jubilee kĩũreidĩwa, ũkethĩa yu nĩmekwenda kwĩkĩa, serikali nĩkwenda kwĩkĩa mapinduzi, na yakũlw'a ĩsyoke yasya ti yo. Patwĩka yu tũatĩĩe ũndũ mwĩao ũilye katika katiba na mwĩao wa political parties. Mũndũ akola kyama, eyĩusulu kula ikũnwa ĩngĩ. Ĩĩ, by election. Nĩngũka kwaku ĩngĩ ũsethĩa nĩtwaneenanĩsya ĩũlũ wa, ĩĩ, isu nĩsyo syĩndũ ila neewie mwaumya, mwaweta kana syaĩle kwĩkĩka nĩ kenda mũsyoke ĩngĩ ũneenanĩanĩ. Nĩngũka ĩngĩ twĩthe nĩtwaneena. Mheshimiwa Bwana Maeke, twĩ o vau nthĩnĩ wa ũneenania, na ndiũkũlya ĩkũlyo. Wasisya nĩsome mũlengonĩ wa Kenya Kwanza, wasisya Azimio nthĩnĩ wa ũneenania wa bipartisan talks, kana talks, ũneenania ũũ wa vamwe, Azimio maĩ genuine, nĩmendaa ũneenania ũyũ ĩ, kana no nzĩa yeethĩwe ĩsaĩthĩa nĩ ta masukumĩwa methĩwa nthĩnĩ wa ũneenania, na yu nĩmasuspendie, wĩona mũthya nata? Kĩla kya mbee waĩle ũmanya, Bwana Erastus, nĩ bipartisan talks ila syookie, syookie weethĩa tũimanya syambĩĩa vaa kwa andũ aingĩ na syambĩĩwa nũũ. Nũndũ nĩweewie yookie ta outcome ya Azimio nĩyathi yakũna maandamano. Ngalĩko ĩno ĩngĩ, silikalĩ nĩyeew'a no ta pressure no ta yaingĩva. Andũ nĩmambĩĩa kũ reach out president, angĩ mambĩĩa reach out Azimio, na ndeto ila twĩw'aa ineenanw'a. President ndasya we ndaneenany'a na ndongoi. Aketya kĩĩ? Yes. Nao ndongoi yasya yaaĩtany'a. Ndwĩthĩa yu mbee vu kwa mwene nthĩ, twaenda na ĩla twĩtaa starting point. Pena ũw'o ũtevo. Na andũ aa onthe ala maendie, ndwĩthĩa pena, nũndũ ndĩkĩtye ũlikana no masyokete makalika, makethĩa demand isu syonthe Azimio yĩyĩte imeki. O yĩmeki kwa Azimio. Nyie natata kũsisya. Yu twineena ũw'o. Ii side syonthe, pe andũ mevithanĩle, matekumĩla nesa. Either side ya serikali kana side ya Azimio. Ĩũlũ wa ii bipartisan talks. Nũndũ the moment wasya twenda kũneenany'a, na ndiquote ndeto sya Kalonzo Musyoka ũmũnthĩ, e Kasina. Yes. Asya, ketha woka mesanĩ, waĩle ũka wĩna genuinity. Na nĩasya, ithyonthe nĩtwaĩle kwĩtha twĩ genuine. Nũndũ natata kũsisya still side ya Azimio, yo nĩmekwenda bipartisan talks. Yes. Ĩĩ, nĩmekwenda. Na ndiasya aje maikwenda. Nũndũ watata kũisya nĩkwĩthĩte kwĩ shifting of goals from one day to another. Na ndwĩthĩa ĩ bait ĩ ya the bipartisan talks, ũkwĩkalany'a nthĩ, twĩkale nthĩ tũneenanie. Ũmũnthĩ kũĩtha ĩkĩkĩ, na nũĩw'a yu condition isu syĩkwĩkĩwa. Yes. Ndwĩthĩa syo audit ta bait. Lakini wĩsĩ yu kĩla tũũneenanĩsya twa ĩ purpose ya bipartisan talks yaĩ myaũ? Tũyaamanya yaĩ myaũ. Nũndũ nyie ketha nakũlaw'a layman's nonaa ĩ nĩ ya mũuo. Nũndũ kwaĩ kũnavika vaya, kũnathokoana na andũ masya ĩ, ngalama ya maisha nĩyĩkie ata? Yĩ ĩũlũ. Nĩ ĩũlũ. Lakini katĩ wa ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ, nũndũ first yaĩ ngalama ya maisha. Ya kelĩ twooka server. Ĩngĩ tũyaea ngewa sya server. Ya, na maũndũ ala angĩ mawetawa vau, maũndũ still venye mheshimiwa waneena, maũndũ ona ala maĩ ma IEBC, wethĩa ve demand ila syamekĩawa nĩ Azimio during the first start. Lakini syavika vandũ, ii demand yu nĩsyambĩĩe kũmutate. Nivĩndũkie yu nĩsyatw'ĩka nĩ finance bill ĩla yetu yenda. Kũmaanisha ona tũsongete kĩndũ kĩngĩ, ĩ bipartisan ĩĩ nĩ ũkusu ũyĩ kamina o myaka 5. Koko kĩndũ kĩngĩ kĩtekwendeka nĩ Azimio, makasya ithyĩ twambe ũngamya, twambe ũngamya tũneenany'e ũu. Tũngamye tũneenany'e ũu. Kwoou nyie nĩngwona kĩla kya mbee, ii side syonthe. O side ya serikali, na side vandũ va ũtwaa mwene nthĩ na maũndũ maingĩ, maĩle ũkũlany'a, nĩtwĩkwenda mũuo. Twĩkwatana, twĩneenany'a kuhusu kyaũ? Nũndũ ketha issue ya ĩla andũ meũneenanĩsya yo, syĩndũ nĩ ilĩ. For example, kũyoka finance bill mbungenĩ. Yes. Kwĩ nzĩa kyama senator waweta. Okiya Omtatah ndaendie kotini. Yes, yes. Kwĩ nzĩa mbingĩ itonya ũtũmĩka ikaũngamya finance bill ĩsu. Na serikali yĩ maũndũ asu, kwĩna mũvea ũsu wa koti, na kwĩ maũndũ maingĩ matonya kwĩkĩka makaũngamya o any punitive sheria ĩkwenda kwĩkĩka. Okay. Vaya mbungenĩ, vyo kũvĩtya andũ make mobilize, me genuine, lakini syĩndũ syonthe syongelilwe siasa, yu wethĩa Syathokoana. Nĩsyathokoana. Okay. Na nũndũ ĩsyongelwa, nũndũ finance bill yaĩle ĩthoo yavĩtie, kana ĩkavalũka kũvindĩtw'e, kana ĩkavĩta with amendments. Okay, nĩtũkĩte vu kwa ĩ finance bill. Nenda twambe kwambĩa u na ũneenany'a ũyũ ũmũthya wĩthata. Na ĩndĩ Mheshimiwa Maanzo, ndisyoka kwaku ĩũlũ wa ũneenany'a ũno, nĩkenda tũlike kwa finance bill, tũneenany'e u na tũithiana nesa. Twasye ũneenany'a ũũ nĩwasyokewa. Mheshimiwa Maeka vaa nũkũweta kana no ũendee ũu ũkakuwa na myaka 5, term ya President William Ruto ĩ ya mbee ĩkathela. Tũkavika ũsakũaninĩ ũngĩ, ũneenany'a ũũ no ũendee. Nũndũ easya kana ĩ agenda mwene, kĩla kĩũneenanĩw'a kĩyesa umĩla nesa na mwene nthĩ ndaesomana. Twasye nĩwasyoka ũneenanyanĩ. Ũneenany'a ũno, wona nĩ matunda meva ũtonya ũsyaa? Mbee ve syĩndũ imwe tũtamba kwĩtĩkĩla ta Azimio. Na kĩmwe nĩ maũndũ maendee mailye ũu mailye nĩ ngalama ĩ ĩũlũ na ĩ ĩũlũ nũndũ wa makoti, nũndũ wa koti ila syĩkumw'a andũ. Na mũno mũno ngalama ya sitima, ũla wĩla sitima nĩwĩsĩ, ũla wĩla kũĩva, na ĩvie kelĩ kĩla kĩĩvawa kya kawaida. Na ona thĩna mũnene wa Kenya ti mbesa sya Kenya, nĩ mbesa vala iendaa. Weew'a na tũikolany'a mbesa ii sya kwaka nyũmba. Ethwa nĩ vaa Masakũ, twonie ikaakwa va. Na kana ve na title mbumu ya serikali ĩkaka. Makueni taw'o, Kitui taw'o, Kenya yonthe taw'o. Kwoou ĩla twasya tũatĩĩa Singapore. Singapore me syĩndũ, nĩmokitanaa na ũlũsani mũno, ũkethĩa ndũkiita kĩndũ kya mwene. Lakini vai mbesa twĩkolany'a tũnenge mũndũ, na ĩtina ya myaka 2 ĩthĩa vate nyũmba syaakwa, na no tũendee na umĩthya mbesa. Kwoou tumĩthya mbesa silikĩte mũvukonĩ wa mũndũ. Kwoou kĩndũ kĩmwe kya mbee yu, kĩu nĩkyo kyambatĩtye ngalama. Na ta yu finance bill ĩno yũkĩte ambatangya ĩ ngalama zaidi wa vala ĩvikĩte. Kwoou wasisya kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ kya kelĩ, ndũkatwĩka ũndũ yu manendaa ũseũvya IEBC ĩtw'ĩkĩke nĩ ya Ruto mwene na nĩwe wasakũa IEBC e weka. Ĩmaanisya vai aja kũthi ũsakũani ĩngĩ. Nũndũ ethwa referee tũyĩtĩkĩlanĩte. Na yu Moi aĩ mũĩ mũno, 1997 nĩweekie kĩndũ kĩtawa IPPG. Kwoou tũtew'a nekyo noonie Mũrũngara aandĩkĩte valũa aĩtye, yu nĩtĩkwĩw'ana IEBC ũndũ tũũnyuva makomishona. Kwoou vau nĩ vaũngye. Aya, wasisya kĩĩ kya political parties, thĩna ũla wĩ na Jubilee, kĩu nakyo twasya nakyo kĩthi nesa. Aya, wasisya maũndũ ma kũvingũa server. Server ĩte mbingũe, vate na electoral justice. Nũndũ nenda kũtavya kana ũkũsĩ wĩvo, Central Kenya na Rift Valley, tũyaaĩtĩkĩlw'a maagent maitũ nginya saa 4 mũthenya. Masiĩĩwe nza monthe. Na ballot papers na ballot boxes syaĩ stuffed. Sya kũmyĩsusĩa kula. Yu kwondũ vau, anthu asu nĩo electoral justice mũkwenda tĩnthe nao. Yo tũnaisye no ĩndĩ vaa tũkasisidi. We Ruto na Rigathi maseũvye nthĩ yoo. Nĩngwĩsaa kamu mheshimiwa. Naitũ tĩi remain Kenya. Ũtavikile mtu aseũvye nthĩ yoo. Naitũ tĩitiala Kenya na UN nĩtũkĩlĩte. Tũkomboke saii milioni 20. Nĩwakĩla mũno. Ũkwa nthĩ nũkĩte vau. Tũtavĩte wa kwania nthĩ. No ndĩ kĩndũ kĩneeneiwe mũno. DP yo e Kitui nĩnewie akĩneenea, ũmũnthĩ akĩneenea, mekũya ngalĩko sya Narok. Nĩtũka twĩkĩneenea, nĩwe nĩwakĩlika mũno. Mheshimiwa, twĩvu kwa ĩna ngewa ya bipartisan talks. Twasye nĩmasyoka. Nũndũ ĩla ĩngĩ nĩmethĩĩtwe maitĩsya, vaithi ũu maineenania, iteyo Murugara nĩwandĩkie valũa ngalĩko ya atumĩa Otiende Amollo, ũla nĩwe co-chair. Na ĩndĩ nĩkwatya nĩveevaniwe ũmbano kũkomana wa kelĩ ũkĩte. Ĩndĩ Otiende Amollo ndanethĩwa aisũngĩa Bwana Murugara ĩũlũ wa valũa ĩsu. Twasye nĩmew'ana na nĩmasyoka ũneenanĩanĩ. Wona nĩ ve kĩndũ kĩkwĩsa kuma vo, kĩndũ kĩenekee, kĩndũ kĩ ũtheinĩ, kĩndũ kĩtonya kwĩtha kĩitethya mwene nthĩ ĩũlũ wa syĩndũ isu iwetwa, nũndũ Mheshimiwa Maanzo nũkwasya ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ, na nĩw'o ithyonthe vaa tũkwĩtĩkĩlana ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ. Ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ. Yes, yes. Na ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ, ĩ ĩũlũ nũndũ wa bipartisan talks. Na ngalama ya maisha ĩyĩsyotheswa nĩ bipartisan talks. Na nĩasya ũu ndikũelesya kĩ. Namba ũkũkũlya ĩkũlyo ĩmwe na ndikũlya mheshimiwa ĩ. Yo ĩ bipartisan talks, so far no tũtũngĩe Ngai mũvea nũndũ nĩyachievĩte. Yachievĩte ata? Yachievĩte nũndũ kĩla tũnethaa Monday na Wakatatũ, twĩ kimbikimbi. Wakana. Na Wakana nĩtũnathreatenĩawa ĩkũtonya ũlika kimbikimbi. Na ndwĩthĩa nĩ kwa, ndwĩsĩ ũndũ ũplan, you don't know, ndũmanya wĩ plan Monday yaku ata, wakatatũ kaku ata, na vaa nĩmambĩĩa kwasya ona wakana, mwona mwei kĩu nĩtũkĩte. Na nĩnaũngamasya economy na nĩnananga. Ĩla andũ aa onthe meetĩkĩlanile kwanza kwamba kũ ceasefire na masya, twĩtĩkĩlanei tũke vandũ vaa tũneenanie. Kya mbee nĩmaachivie kwĩtha na mũuo. Na kĩndũ kĩla expensive, ona ti mũtu, na ti mauta, nĩ mũuo. Kũu kya mbee yo bipartisan talk yĩkakua nesa. Na ndwĩthĩa Kenya Kwanza, nũndũ nyie natata kũisya ndiona anybody, any side yĩna ĩla genuinity. Nĩona Kenya Kwanza yĩ vaa nĩkwenda bipartisan, yes. Na Azimio, nyie ndio about bipartisan. Na Azimio yĩ vaa nĩkwenda kyaũ? Nĩkwenda still kwenda tũneenanie. Lakini twinamba kwĩtĩkĩlana kĩla tũũneenanĩsya. Ĩkũlyo nĩ, yo IEBC nĩ independent body? Yĩ nĩ independent body. Tiw'o? Ũla ũnominate ya masyĩtwa ma IEBC nũ? Ti vava ĩla commission, mĩtalatala ya commission na kĩla kĩndũ. Na ketha ve issue ĩtonya ũcorrectiwa kwa bipartisan, kana ĩtonya ũcorrectiwa mbungenĩ, ĩtonya ũcorrectiwa mbungenĩ. Lakini Azimio nũndũ wa kĩla mheshimiwa Mwetha ndasya, mena wĩa nũndũ wa kĩla twasyaa numbers, na nũndũ wa tyo manipulation sya, nũndũ wa manipulation sya numbers. Either mai feel nĩngĩ tyo wona Jubilee ũndũ yĩkĩtwe na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na ndwĩthĩa andũ nĩ mena mathĩna maingĩ mũno. Kwoou nyie kĩla ngwasya nĩ kĩkĩ. Ta mwene nthĩ nĩtwaĩle kũmanya ĩ, na Azimio yenda ata? Yĩkaandĩka point syoo, twenda, na yaandĩkie. Na ĩwetete, yes. Yĩkasya twenda kĩna, na kĩna, na kĩna, na sava. Vaivika vandũ ndwĩthĩa ii syĩndũ ii syonthe syoo nĩ goal shifting. So as at now, until Azimio yete kĩla ĩkwenda, na idiscussiwa isu point ii nĩsyo iva, vate emerging other points. Nĩngĩ tyo wĩw'a o kũye kũemanjiwa na mwalea, nĩtũtilania nthĩ. Ndĩw'a yu, na andũ, it's a war planned and executed and plan A, plan B, plan C yalea. All right. Asante. Mheshimiwa Maanzo, yu finance bill ĩno, nũndũ nĩkyo kĩndũ kĩla kĩetie kĩnene pyũ, ona kũvika kũla kwĩ matũnĩ ma ene nthĩ. Na wethukĩsya President William Ruto ũmũnthĩ aineena e ngalĩko sya Narok, kyathĩnĩ kya Thanksgiving, kya kũsyoka mũsyĩ kũtũnga mũvea kya minista wa maũndũ ma mawĩthyũlũlũko Soipani Tuya, nĩwaasya kana bill ĩno nĩkũthi through, na asya akethĩwa asyaĩĩsye nĩ mũyumbe wĩva ũteũkũna kula, ũtekwendea ene nthĩ maũseo. Mheshimiwa Maanzo, finance bill, nũndũ vaya mbungenĩ twĩneena ũndũ vailyĩ, Kenya Kwanza mena namba. Etha na ayumbe ala ma Jubilee, ma Azimio, me ngalĩkonĩ ĩsu. Kwoou etha nĩ titan of numbers, ketha mena namba sya kũvĩtũkĩthya, mo menasyo vaya, twasye nĩ yavĩta. What next? Azimio makeka ata? Ngoja, ĩkakũnwa secret ballot, ndĩvĩta. Lakini na plus andũ aa amwe manaĩ manauma Azimio na andũ ala independent, ene nthĩ no mamasyaĩĩsye ũndũ meũka ũkũna kula. Kwoou vena ũng'endu mwingĩ mũno kuma vala ve Ruto na deputy wake. Ũng'endu na kwenda kwonany'a nũndũ mananengiwe mamlaka na andũ menda ũtũmĩa mamlaka kwa ngũlũ. Mũtendaa na mũtekwenda vandũ va ũneenany'a nesa. Entha ve kĩndũ. Mwĩsĩ, entha nĩ mbesa ii, mwĩsĩ na thĩna mũno nĩ sya ũtilwa ikake nyũmba. Vandũ va 3% aleta kwĩkĩa 1.5 nĩkĩ? Isu nĩ kwa ngelekany'o. Kwoou asisya syĩndũ ila silikalĩ ĩkwĩka yĩkũna na kĩthũi, na yĩthĩa mwene nthĩ nĩ ta takataka. Yu nde maana, nũndũ nũnambie ũnengane kula, kana mooya, kana nzĩa ĩla yonthe manatũmĩie manasumbĩka, na mathooa ayumbe ma Azimio meanĩsye ayumbe. Yu kĩu kĩtĩkala mũno na kĩiendeea tene na tene. Nũndũ kwĩ mĩtalatala ĩla ĩngĩ yaĩlĩte ũtũmĩka. Enda mayenda tũineenany'a ve threshold ila syendekaa katika United Nations. Na syĩndũ mbingĩ no syenewe. Ũketha wĩna silikalĩ mũkumĩsya koti, lakini ndĩenda ũmũtethya. Tĩtemaa malelũ kwenyu, na vala ũseo wa Kenya wĩ devolution, na mbesa sya mangavana itaauma. Tĩtemaa malelũ kwenyu, na syĩndũ syonthe ona kũandĩka andũ siendaa ngalĩko ĩmwe. Yu vau venthaa ve kĩtumi kĩanĩu. Entha tũtĩsa kwĩw'ana vyũ. Na entha syĩndũ ila tũkwenda syĩkĩke, ona entha nĩ vanini, iyamba kwĩkĩka ta kwamba kwĩw'ana IEBC, basi vai ũndũ ũngĩ vekwa. Eka yu andũ kwĩvanga meng'okela va katika ũndũnĩ ũsu. Kũng'okela va, yu nĩvo ngwenda ũmanya ĩ. Yu nĩyavĩta, twasye yu nĩyavĩta. Ĩsu no for example ngũnenga, nũndũ kula ti ngũne, yĩ namba ũvĩta. Lakini wethukĩ wasisya signs ũndũ silĩ, nĩtonya ũvĩta. What next? Azimio. Yamina ũvĩta ĩ. Kwĩna demonstrations. Kuma Azimio kasyoka maandamano. Hivyo. Ona mũsumbĩ atanesa ũmĩkĩa saii, ũkw'a mũsumbĩ nũtũngaa mbĩlũ mbunge. Ĩĩ. Akasya ĩvĩndũe kĩndũ kĩna na kĩngĩ na ikũnĩwa kura. Nũndũ no nginya ĩkĩe saii ĩtw'ĩke mwĩao. Ĩĩ, kwoou aenda ũyu ũũ nũkwenda kũthi. Naitũ nĩtũkwenda kũthi nũndũ ona itũ tũnayo kulanĩ na twĩna haki sitũ ila sya kĩkatiba syĩvo. Ũkethĩa pena mothasyo ala twĩ namo kĩkatiba ka Kenya. Yu kũu katiba ka Kenya, mũndũ ndasumbĩka na ũng'endu. Nĩkyo kaĩtye andũ ene, andũ ala maseũvĩtye serikali, makenda vinya ala manengete koti, vinya ala manengete mũsumbĩ na vinya ala manengete mbunge, makenda kũtũngĩĩa vinya ũsu kũla kwoo, katiba kala kĩkako yu nĩketĩkĩlĩtye. Na vai kĩndũ kĩmavata matĩ kũu. Kwoou kĩndũ kĩla kĩseo, twaĩlĩte ĩka ũla ũseo kwa mwene nthĩ na kĩndũ kĩla kĩũtethya Kenya. Na kĩndũ kĩla Ruto aĩlĩte anthetĩka atĩka mũno nĩ kũkitana na ũlũsani. Mbesa ii tũkolany'a syonthe iikoke kwa. All right. Mheshimiwa Maeke, twĩ vau kwa finance bill. O tondũ nasya, ndinasya kana nĩvĩtie, lakini wethukĩĩsya the top leaders, president na deputy president, nĩmaisye ĩĩ nĩ kũvĩta, na measya ĩna maũseo maingĩ mũno. Ruto easya ayumbe mavalũkya meethĩwa ma vata amũika ala mate na mawĩa. Nũndũ kwa ngelekany'o, mũvango wa waki wa nyũmba sya ndĩvi nini, easya amũika aingĩ nĩmeũkwata myanya ya kũthũkũma na maikwata kyaũ, maikwata mbesa. Kwoou nĩ kana ũneenany'a kana mũswada ũyũ, bill ĩno yũkĩte na maũseo kwĩanana na ngalĩko ya silikalĩ. Twasye nĩyavĩta. Wĩona ngalĩko ya Azimio na nwĩthĩĩtwe wĩ mĩthũi nesa. Wĩona makeka ata? Nye kwakwa, one, ndi mũtaalamu wa sheria ta Mheshimiwa Maanzo. Nũndũ nĩtwĩsĩ nĩ seasoned a politician. Ena myaka mingĩ na ũtũĩka na ũĩ mwingĩ, na ĩũlũ wa ũu nĩ mwanasheria. Lakini ve syĩndũ twaĩle kwamba kwĩtĩkĩlana. Yo nĩkĩ 3% ĩno yũkĩlilye kĩtuu, na nthĩnĩ wa bill ĩsu kwĩ ma 16% meũproposewa ma ngalĩ, ma 16% angĩ meũproposewa ma aini, ti content creators, na syĩndũ mbingĩ syĩ kũu nthĩnĩ. Nĩkĩ 3% ĩno yũkĩlilye kelele mwingĩ? Wata kũisya, nenda namba ũkũelesya kĩndũ kĩmwe, na ndielesya pai nthĩ yĩũngama yĩte na source ya income. Na source ya income ya nthĩ nĩ nzĩa itatũ. Ya mbee nĩ ya tax, ona ĩla yĩ Mbivilianĩ, ya Kaisali anewe kyake. Ya kelĩ nĩ kwĩsĩla kũkova. Kũkova, ũkethĩa nĩ mwakova nĩmũkwataa mbesa. Na ya katatũ nĩ kwĩsĩla kĩndũ kyeetwa donations na grants, ila inenganawa na andũ, na nthĩ ila ingĩ ikatethya nthĩ ingĩ. Ũmũnthĩ nthĩ ila sustaining nĩ nthĩ ila syeekĩie mikakati mĩseo ya kũĩva tax. Nĩosa tax ĩte popular katĩ wesu tesu ya content creators. Ũmũnthĩ andũ ala matw'ĩkanaa me mbesa, nĩngĩ ti wasya andũ me mbesa ila syonekaa. Ona kau ithyĩ anasiasa tũi mbesa isu mbingĩ andũ makitaa ũtwilĩĩla. Nĩngĩ tyo ũnonio ma MCA ũndũ tũnawetie mũsala witũ wethĩa wĩ nthĩ mũno na kw'o kũina thĩna mũno. Aya. Nĩngĩ tyo kũneena. Ĩĩ, no kũneena. Lakini kwĩ andũ metawa aini. Ti ma musician ya na syĩndũ ii mbingĩ, ũkasyoka ũkethĩa ma content creator, ũkethĩa mũndũ we athekanasya kũya YouTube. Na mũndũ ũsu ena mbesa mbingĩ vyũ, kwanza sya kĩtai. Ũkethĩa mũndũ ũsu nũkũenjoy. Lakini we mũndũ ũsu anaumisye mbesa va? Mũndũ ũsu aneka, ninye Anatũmĩa akili yake. Ninye atũmĩa akili yake, lakini ninye nĩnamũnengie mbesa nũndũ nĩnauie MBs sya silingi 50. Na 50 ũngĩ nasisya YouTube, na ũla ĩnakilikia, akwata mbesa. Yu ta yu ndio content creator nũndũ nĩwaete kũmbĩ siasa, nĩwekya vaya, wamĩkya vu mũndũ wĩ wa view, wa view nĩwaĩvaa. Nĩsyo sya mwini ũngĩ ndewa akwataa 109 million per month. Na angĩ aingĩ mũno andũ nĩmakwataa mbesa mbingĩ. Lakini ndwĩthĩa yu we, ũsu eenda, ti content creator, eenda ũkesĩla lelũnĩ. Ũnaĩviwe mwalimũ, na we ndwenda ĩva tax. Kwoou finance bill yĩikiita mũndũ ũsu. Yu kĩla kĩvo na vala ngwĩtĩkĩlana na Mheshimiwa Manzo na vala twĩtĩkĩlana ithyonthe nĩ issue ti finance bill. Yes. Issue nĩ mbesa syĩthi va. Na thĩna ũla wĩvo mũnene kũũ Kenya, na yũla president waĩle ũmanya, na deputy president waĩle ũmanya, issue ti kũĩva tax sya Kenya. Issue ĩla wĩ ũla Mũkenya wĩ naw'o, na ajumbe makenda o kũneena nesa, na Azimio ĩkwenda ũneena o nesa, andũ mate ũkengana na mate kũvinyĩanĩa, maĩle kwĩtha mayĩea ngewa sya ũlũsani. Yes, corruption. Nĩasya ata? 3% yĩkũewa ngewa yayo ti ya building. Ketha model yĩtw'ĩkana, andũ makũlĩlya yĩtw'ĩkana, ona Singapore yeekie ũu, na yakũnwa maũndũ ma mũthemba ũsu. Na nĩ syĩndũ Singapore yaĩ ĩtw'ĩkana, nĩngĩ tyo story tũsoma, ona ĩyokaa kũu Kenya kũ benchmark na ngalĩ na Makenya na syĩndũ mbingĩ. Na ala maendaa ku kũthi kũkũna benchmark yu, maendaa kũu yambatie. Na yaĩvawa nĩ mwene nthĩ wa nthĩ. Lakini kĩla kĩ maana mũno kyaĩle kwĩkwa na kĩla finance bill ĩno yaĩle kwĩkwa. No, na vai bill yũkaa, ona ila syũkaa kũu mbunge makotinĩ, wĩw'aa twavĩtĩthya, you can pass with amendments, kana ĩkavĩta, yĩkasyoka, kana ĩkavalũka. Yes. Yĩnindĩaa o panio beating nini. Lakini nũndũ pena crisis, last serikali ĩla ĩnavĩtie, kũnavĩtiw'e mbĩlũ mbingĩ. Nginya ona mbĩlũ imwe sya ii twĩ wona iithĩny'a andũ ũmũnthĩ ũũ. Nginya ona mbĩlũ sya ũkũna kula, mbĩlũ sya mũthemba. Mbĩlũ mbingĩ ninavĩtie mwaka ũsu. Na inakũnĩawa kelele isu mbingĩ, inaendaa ũkew'a nĩmavĩtya. Na mana enjoy numbers. Na andũ ala mana enjoy numbers yu nĩmo cornered ma Azimio. Manaĩ ngalĩko ĩngĩ mwaka ũsu ũnavĩtie. Na mana enjoy good numbers ĩtina wa serikali ũla syokie syakethania na kwetha handshake. Na kwathi maũndũ makũnwa, kĩĩ kĩkavĩta, kĩkakũnwa, kĩĩ kĩkavĩtwa, kĩkakũnwa. Bill Act ĩno ya elections yaetwe yavĩta, syĩndũ mbingĩ syakũnwa, kũkũnĩtwe. O andũ makayĩte na matakayĩte. Yu ũmũnthĩ ĩ finance bill ĩno, nũndũ nĩkũea ngewa ya mũndũ kũtila mbesa direct. Lakini ti mbesa mbingĩ, nũndũ mũndũ ũla ũkũaa nĩ 20,000. Nĩwĩsĩ etilwa mbesa siana? Wangĩ ndũkũna 3%. Etilwa kyaũ? Silingi 600. Na 600 ndũkasye ti mbesa mbingĩ. Ĩthukĩĩsye ngũelesye. Nĩ, ĩthukĩĩsye ngũelesye. Eka elesye nĩ kenda ũneene mheshimiwa. Etilwa silingi 600. Ti ũseo? Silingi isu 600 syatilwa nĩngĩ tila na equal contribution yake yũke 1,200. Nĩsyatilwa. Kwoou waetete kũisya silingi 600 iitilwa mũndũ wa silingi 20,000. Yes. Mũndũ wĩna silingi 600,000 kwambata etilwa 17,000. Nĩngĩ ti ũndũ kĩndũ kyambatĩte. Na syĩndũ ii nĩ capped at a certain amount. Purpose ĩla tũteũtavw'a na ĩla serikali ĩtenda kũelesya andũ nĩ ĩmwe. Syo i mbesa ii nĩ syake. Purpose ya mbesa ii, nĩkyo kĩtumi ũneewie majority leader asya, ũketha wĩna myaka 7 na ndũnesya kwĩania mbesa syaku, ũkatũngwa mbesa syaku syĩna interest na ndũthi. Serikali noyo ĩtenda ũtavya andũ ũw'o. Na nĩkyo president waĩle ũmantha andũ aseo ma communication, makaelesya andũ the truth. President ĩmantha mbesa, kĩkavũ kya mbesa ũkethĩa serikali ya Kenya no yĩkove. Ũkethĩa nĩ ũthi kĩkavũnĩ kya housing levy ĩsu ya 3% ũkosa mbesa. Ũmũnthĩ malelũ mayakawa, makawa kyaũ? Andũ aĩw'a kera na kura yĩikosa mbesa. Nũndũ yakawa, ũkew'a mauta nĩmesĩla vaa, levy yesĩla vaa, kĩnaĩ kyathi vaa, kĩnaĩ kyathi vaa. No nginya ta nthĩ twambe kwĩtĩkĩla kana nthĩ yĩendeea vate kũĩva tax. Ĩĩ. Alright, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno, Mheshimiwa Maeke. Ve kĩndũ weta? Ĩnasya, ĩũlũ vai mũndũ ũkwasya koti ndũkaĩvwe. Na keka Azimio noyo noosie serikali, ndĩleaĩvya koti. Lakini 3% ĩno yakolanw'a, mbee, nũlilikana ĩla ĩngĩ Mũtata waendie kotinĩ, yatw'ĩkĩkie yĩthwe ĩ voluntary. Nũndũ no tondũ ũmwe na sacco, nũumasya mbesa kwa sacco. Kwoou ndũtonya kwĩwa, yani, ta nthĩa ya we mwene ũkeyumya ũkaumya. Lakini wĩĩwa nĩkolanw'e. Na kĩndũ kyonthe kĩũkolanw'a kwa lasima kĩtw'ĩkaa koti. Kwoou akĩkwĩwa ti koti, nĩ koti. Kumekea ti koti. Nĩ koti. Na nĩ dhuluma nene mũno kwa mwene nthĩ nũndũ ndaneĩtĩkĩla kũvenwa mbesa ii kya vinya. Kwondũ ũu, no mpaka tũkitĩe kĩndũ kĩu mũno, na tũtetee ene nthĩ, na tũitetea nthĩ itũ ndĩkaminwe nĩ syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ĩĩ, asante. Na ĩndĩ ndikwenda mbosye mũsyaĩĩsya nake asya ata, na mwĩthukĩĩsya, ala maendee na ũsyaĩĩsya. Na ĩndĩ nĩ karibu ketha nĩ ndwatonyĩla nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, twambĩe o tenange, nĩtũsongete na mbee, twendee na kũneenania. Ũsu nĩ wasya wa atongoi ala nĩ namo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩ nake seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo, na ĩndĩ nĩ nake Mheshimiwa Boniface Maeke, MCA wa ward ya Kalama. Ete mawoni 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ ya mbea na ndeto Mũtongoi TV. Na ĩndĩ vaya YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, subscribe. Nthĩnĩ wa Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, Twitter @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku. Na ĩndĩ namba sya simũ nasyo nĩsyo ithi. Andũ ma radio nĩnĩmwathie kana nĩngũmũsomea namba sya simũ, nũndũ andũ ma TV nĩmasiene kĩonĩ, nĩ 0799870066, 0799870066, kana 0753986233. 0753986233. Kũna simũ, nũndũ nĩamba ũsoma maũtũmani na ndiosa simũ kwoou kanini, mbũmbanĩsye simũ isu o kwa mĩtũkĩ namba ũsoma maũtũmani nĩ kenda nũke vau simũnĩ. Andũ ma radio mwĩkaa kũna ila mũkũnaa kũya redionĩ, tũmĩai ĩno navikĩa na kũmũnengeleelya nũndũ nĩsĩ oyu nĩmũendee na ũkũna ila ingĩ syĩthaa kũya studio ya radio. Eka nĩambĩĩe na ũtũmani wa Facebook, na ndiambĩĩa na mũndũ, ũtũmani ũsu wathi va? Nĩambĩĩa na ũtũmani wĩ vano ĩ, waĩtye atĩĩ, aha, etawa Joseph Kimeu, King Delamere. Greetings, Mr. President. Nĩkwatya wĩ valũa ũtũmĩte President William Ruto, eh? Hope this letter finds you well, Mr. President. The only plague in Kenya is your advisors. You do not need to overtax Kenyans, but you only need to, number one, reduce the salaries of all political class. President to hand 750,000, DP 550K, governors, senators and MPs 475K, DP governor, CS 400K, MCAs 250. Whoever feeds that payment very little should resign and follow his original career. Highest paid civil servants, in brackets, president, should not earn more than 15 times the least paid. Do away with all additional CAS you appointed. This is number three. Number four, seal all loopholes for corruption. On doing this, you will have all funds you need to run Kenya. Try it. This is the finance bill MPs and senators should be discussing in their chambers. Aha. Na ĩndĩ ũsu nĩ ũtũmani wa mũsyaĩĩsya ũsu, we akĩsisya eona vakeku. Ehe, o maũndũ methaa me sawasawa. Tũke kwa mũndũ ũkũasya, etawa Mbenja Kĩkarũtĩ. Ehe, ndyĩsĩ nĩ Kĩkarũtĩ kana nĩ Kĩkarũtĩ. Anyway, mwana ũsu wa Kenya Kwanza eoneka akũelewa. Ti ta aũme angĩ. Aya, sawa sawa. Moka vu mawetaa Kalonzo, matawetete Kalonzo mayĩsa kũya. Isu nĩ compliment kwa Maeke. Samson Musyoka, Eastlands, mũsyĩ mũnene wa Kenya, Ilovi, twĩ ĩkũmbĩnĩ ĩtina, o, nĩ na mwendwa wakwa Faith, ũsu nĩ mwendwa wake, Samson Musyoka. Nake Miti Willy easya atĩ, nĩ mĩtĩ kana nĩ miti? Aya, good evening, good evening. There's no need of talks if on their progress, the cost of living is increasing and the campaigns on the inefficient Finance Bill 2023 are ongoing. The common mwananchi is likely to suffer most, and every Kenya who cares should rise against this thing. Ruto and Kenya Kwanza are killing us slowly. And that's why today he said he is waiting to see the MP who will vote against the bill. What we are experiencing now is dictatorship. There's no economic freedom in Kenya. Si woni wake. Na ndĩnaona ũmũnthĩ mwamũie mwandĩka Kĩsũngũ kingĩ. Tyo sawa nengĩ. Lisa Syokau easya ĩ, tũmũkwetye nesa vaa Kalama, Honorable Maeke, Kalama Finest, ũkũnĩte wĩa mũseo. Mwĩna Caleb. Aya, Urban Joseph, kwani, aya. Sawa, Urban Joseph, wĩ woni waku nengĩ. Tyo sawa sawa. Miki Kyalo easya ĩ, nĩ Kyalo Kamole Erastus, hii finance bill at 16% will kill poor Kenyans. Juu if now sugar is costing 10,000 per 50 kg, what about when it will be raised to 16%? Life will be tough, but tutazoea. About housing, hapo kuna hidden agenda, but Azimio are just wasting time on blocking it. Just even president has said he will watch out the vetting process. The problem is the one going against it, yet they have pending cases. But Ruto came clean. Where is this money tax is going to? Who is beneficiaries? 10 years of sufferings. Aya, Akenya nĩona mena concern mũno ĩũlũ wa kĩĩ. Samson Musyoka, bipartisan ndĩna ũtethyo kwa mwene nthĩ ona vanini, nũndũ ayumbe ala me ngalĩko ya silikalĩ mekĩta ũthaũka na wendi wa Azimio One Kenya. Tũke kwake mũndũ kwasya kĩvĩndĩ kyenyu nĩ kĩseo mũno, Mwanza Nzoka, asanti Mwanza. Onesimus Wambua, Ruto mwa, ametusumbua just one year na Kenya yote inalalamika. Kwa kweli ũtongoi ti kwosa. Ehe, okay. Haya, ĩndĩ woni wake. I'm watching, or I'm Kizito Musyoka, watching from Makueni, Kaiti constituency. Haya, makeria mũno kũla kosea Kaiti. Tũke kwa mũndũ wĩtawa Deacon Ndaka. Maeke wĩ sawa pyũ. Siasa sya Azimio nĩ sya kũtũnga nthĩ na ĩtina. Twĩenda nthĩ yĩkale na, o twĩenda nthĩ yĩkale na thĩna nĩ kana mavũae silikalĩ nũndũ atongoi moo mai nthĩnĩ wa silikalĩ, na ndavĩsye Maanzo amanye yĩla Kalonzo na Raila malikile silikalĩnĩ mayaneenaa, na nĩw'o economy yathũkie pyũ. Haya. Tũke kwa mũndũ ũkwĩtwa Ben Kilu, yasya, mwa Ruto just one year ijaisha na bado Kenya yote inanungunika kweli. Talent syumaa kwa Ngai. Finance bill nĩ scandal yũkĩte ta ĩla ya 20% savings. Mwene nthĩ ũkwete ũtilwa oosa mbesa sya Hustler Fund, Samson Musyoka. Maũtũmani meana ata? Maũtũmani atano nĩsembe YouTube na ngwosa simũ. Mwana Jessica Tambo yasya, nĩvo tũĩngelesye Mheshimiwa Maanzo mũno. Mheshimiwa wakethwa. Bompoya Mutuvi, Kenya Kwanza government inatumia kifua kupeleka Kenya kwa shimo, wananchi tunaumia, waheshimiwa wasimame na Wakenya, msiogope, Ruto 2027, oh, msiogope Ruto 2027, msiogope Ruto, otherwise tukutane 2027. Haya, Meshack Matthew easya umĩte ngalĩko sya Makueni Kĩtĩse, uliza Senator Maanzo, silanga wa Thwake kama umeisha. Na ĩndĩ silanga wa Thwake bado kuisha. Na ĩndĩ, nũndũ nĩwakũlya Maanzo ĩ. Aya, nũkũsũngĩa. Ethĩtwe aineenea silanga wa Thwake, kona Maanzo ponthe wakinya. Ndaema ũneenea silanga wa Thwake. Etha tinye ngũvĩtya. Onetha ĩva. Yu ona vaa nũkũneenea we. Nũndũ nĩwakũlya. Si mũndũ wĩ concern, eh? Honorable Benjamin Mulandi. Okay. Twĩ ĩkũmbĩnĩ mũno, nĩmũkwete nesa nĩ vaa Mũtonguni Ward. Eka voting ya finance bill ĩthĩwe open nĩ kana tũmanye MPs maitũ kana mena tei naitũ. Ũsu nĩ MCA wa ward ya Mũtonguni. Ũsu nĩ independent Wiper. Newie mayĩtũ. Kumbe kwĩ independent Wiper. Namoni ĩla tũnaĩ kyathĩnĩ yata. Vetha twaĩ naku yata. Kwaĩ maũndũ maingĩ. Ita mwana ũyũ MCA ũyũ nĩ independent. Ĩndĩ we nĩ independent Wiper. MCA. Aya, tũke kwa jamaa vaitwa Mbesa Mũtala. Twĩ vaa ĩmwe kwa ĩmwe kwa kũkũlya Maeke. Yo we ta MCA easya ĩũlũ wa bill ĩno, nũndũ nyie nĩona ũyĩelewa na tena ta ũndũ mũjumbe wa Masaũ Caleb Mule ũnaeleisye, nĩona yĩ nzeo. Okay. Na nĩwatĩte Maeke nĩwaelesya ĩũlũ wa finance bill, eswe. Na ketha ve kĩndũ kĩngĩ ũweta, Mbesa Mũtala nũkwenda iwa kuma kwaku. Nĩ sawa sawa mũna ũyũ wa Masakũ. Mwene Masakũ. Huo ni wizi wa hadharani, kila mtu ana kwao. Bosco Mwangangi. Asema enda nyũmba kĩla mũndũ ena kwoo. Ũsu nĩ ũng'ei wa methonĩ. Na ĩndĩ wa mũthya, embĩa atĩĩ, ambia Maanzo and advance Raila aseme, oh, advise. Nĩ kwasya wendaa kwasya advise Raila aseme Kalonzo tosha. Ũsu etawa mũsango. Haya. Nĩ ii simũ ingĩ i credit. Nĩthi vaa YouTube. Vaa ve mĩnaa ya YouTube vaa ĩtetaa mũno na ĩmovika vo. Yu ninyie ũsu nũkĩte nĩsembete mbee wa kala kakalĩ. Kaendaa ĩla ngalĩ sya kũya Kitui mũetaa, isembaa mũno. Miriam Makeba, nĩnavika ĩkũmbĩnĩ Kenya, Israel, Masakũ, Honorable Manzo, ketheka mũno. Moses Makau, pamoja hadi mwisho, Mose Makau, side za Kathanze, nĩngwatya veta wawe. The street narrator, even if there is an agreement between opposition and the today's government, nothing will be delivered at the end of the day. Reason, after going through the proposed finance bill, there is a deficit. Okay. Mũthũka Albanas, nĩ va ĩkũmbĩnĩ, no nĩvosie Mũsakwa. Asante. Nĩendaa vailĩ, by the way, ĩkũmbĩnĩ twĩ Mosa Mũsakwa. Brian Keme na kuona Titus Kivuya asya right on time ĩkũmbĩnĩ nĩ Nyeri County. Asante sana, makeli mũno ngalĩko sya Nyeri County. Onesimus Matata, Athi River Makandara. Okay, Anthony Mwendwa, bipartisan nĩ ya kũmantha handshake na Azimio nĩmonie kana vaa nĩ vomu. Okay. Tutaraita, yasya, by embracing progressive taxation and actively participating in philanthropic efforts, the wealthy can play a vital role in alleviating suffering and fostering a more resilient society. Okay. We, ũmũnthĩ wamwĩe mwandĩka Kĩsũngũ. Aya, tũsonge na mbee. Manzo, Azimio yĩna numbers in parliament kũvalũkya bill. Ũkũlĩtye Samuel Kĩtheka. Aya, Francis Mũtũa nĩnalika ĩkũmbĩnĩ ĩkethya Manzo mũno nĩ seneta wakwa nĩ Kampala, Uganda. Manzo ũsu nĩ wa ngalĩko sya kwaku, ngalĩko sya kũya kwa M7, Kampala. Makethye mũno Kampala, na ĩndĩ kethya Museveni. Ngethesye Manzo, Sarah Kilonzo, Morris Mutinda, Azimio waende nyumbani, Anthony Peter, maandamano, please come. Yeah, atũmĩa the word please. Aya, nake Morris Mutinda yasya lazima ipite, nĩ lazima ĩvĩte. Muya Andrew, Athi River niko sawa na mũtongoi. Vaa nĩvo mũsyĩ. Tũke kwa mũndũ ũkwasya Manzo nĩ mũtongoi, lakini ake ndanaweta lakini wata. Aya, nĩ unique article wa Weru, Mheshimiwa Manzo, acha kudanganya na kuchochea Wakenya. Lipeni tax ama mtoke kwa viti. Wale hawana kazi waajiriwe. Andĩkĩtwe. Ĩkũmbĩ West Pokot iko sawa. Asante. Ngalĩko sya West Pokot. Kwa mwana wetu wa Lonyanga Paul. Morris Mutinda, Mwandĩkwa Mũsili. Mwandĩkwa Mũsili nĩ ngalĩko sya Kyuso. Twĩ ready kwa maandamano. Ũsu nĩ ngalĩko sya Kyuso. Kũya mwingĩ yasya mo me ready kũthi maandamanonĩ. Nendee na kwosa maoni menyu, nũndũ nĩ mwĩaa nĩ ma vata mũno. Saithi ndĩsongete mwe ĩkũmbĩnĩ. Justus Musyoka, Ĩkũmbĩ pipeline iko sawa, shida ya hii pesa itaenda kwa mifuko ya wanaume. Okay, the street narrator yasya the reason for 3% housing levy, among many other proposal, is to aid collection of more revenue to cover up the deficit balance after grants, domestic collection and borrowing. Tuke kwa Stanley Steven Isika, afadhali tax upande kuliko kukopa tena madeni mingi. Sawa. Aye, sawa sawa, Steven. Moses Mutua, nani hana kwao? Hiyo house levy ni scandal tu yũkĩte. Aya, nenda matũmani atano nose simũ. Yu, simũ yu yambĩĩe ũkũna yu. Nĩ kenda ũjaribu bahati yaku. Na wakũna wetha yĩ mbĩsĩ, kũna ĩsu ĩngĩ ya Airtel kana Safaricom, na wona ya maoswa, yu ũkajaribu ĩla ĩngĩ, nũndũ syĩthaa syĩ mbingĩ. Ve andũ maninakomanie nao manambĩa, mbona tĩkũnaa simũ siosawa? Syĩthaa syĩ mbingĩ. Erastus Ngelesi Manzo, aya, nĩwaketheka, Jonathan Mutinda. Ruto anafanya lazima, Ruto anafanya lazima, we, aye, kau aandĩka vu mũthya kaisomeka. Evelyn Peter, asante. Jonathan Mutinda, Erastus Ngelesi Manzo, alafu financial bill nĩ kũtũmĩsya kelĩ, vayĩ mũndũ ũte kwoo. Nĩ Jonathan Mutinda, nĩ ngalĩko sya Garissa. Andũ aingĩ vaa maĩtye mena kwoo, mo mena ngewa sya nyũmba. Sisi hatutaki nyumba, Musyoka Kitonga, ngalĩko sya Mwingĩ. Watu walipe tax, Steven Isika. Yu nĩenda osa simũ yu. Nĩ mũvea mũno andũ ma Facebook. Andũ ma Facebook na andũ ma YouTube. Ĩla ĩngĩ, nosa simũ na ndisisya Twitter. Kũu andũ ma Twitter pia, nũkĩte kwenyu. @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Kanini, ndũnenge simũ isu. Nenge simũ isu. Namba ya simũ nĩ ĩno, 0799. Hello, Mũtongoi TV. Hello, Mũtongoi. Karibu Ĩkũmbĩnĩ. Asante. Ehe. Nĩnĩtawa Sila. Peter. Aha, karibu. Ĩĩ. Na Mungu wa Kalama. Yes. Nĩ kĩo kyakwa nĩenda ũtũngĩa atongoi asu mũvea. Na ndi congratulate Maanzo mũno nũndũ wa kũelewa mwene nthĩ mũno. Kũte nake vau nĩngwĩw'a wasya. Yu kĩndũ kya mbee, wasisya finance bill ĩno, nyie nĩ mũthũkũmi nĩnthũkũmaa silikalĩnĩ. Okay. Lakini ndyaaka nyũmba vyũ. Ĩvo ndyaaka nyũmba ĩtila mbesa ingĩ ikakĩe. Aya, ĩkũlyo ya kelĩ nĩ yĩĩ. We mũndũ nũtilawa mbesa atakũlĩtye mwene kana nĩwĩtĩkĩlĩte ati? Silikalĩ nĩyaĩle ũtila mbesa sya mwene nthĩ atekwenda. Kana aĩvamba kũlya kana nĩnĩkwenda, kana ndenda. Kũu mwene ndelamba ũkũlw'a. Wa. Aya. Ya katatũ. Ĩĩ, ya katatũ. Nĩngwenda ũmanya, syo ila mbilioni 5 syosie silanganĩ ya vake. Sya wake mbilioni 5 syo maũndũ, nĩkũta maũndũ syosie. No, asante. Asante. Aya, kaninenge simu ya kelĩ. Simu ya kelĩ, simu ya kelĩ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneena naũ? Hello. We nĩneena naũ? Hello. Hello. Ũvoo wa Mũtongoi. Nĩ mũseo tio waku. Nĩtawa Kĩsimo kuma kũndũ Kathiani. Ngalĩko sya Kathiani, karibu. Ngethetie atongoi asu. Maketheka. Nenda ũkyangĩa kuhusu nini ĩsu kũneenwa ya nyũmba. Yes. Kĩndũ kya mbee, ĩkĩa andũ society-inĩ, lazima enda mathũkũmi. Enda ĩ nyũmba, mũndũ aendaa akakũlya, aketĩkĩla, akasaini kana nũkwenda kũtiwa mbesa enewe nyũmba. Yes. Iyo fanye ndialĩtye myaka 5 nĩritaye. Naendeea na kũtiwa mbesa isu, ĩla nĩritaye na iemba sianĩte syaĩwa nyũmba ĩ. Ndatũngĩwa i mbesa, ikemba isyaĩte, kana ngakita ĩ malikita ũveno. Ĩtyo nzĩa ya andũ ala me silikalĩnĩ ĩsu ĩkwĩtwa ya Kenya Kwanza, meenda ũmbany'a mbesa syoo na kũvene kwa nzĩa ya corruption. Ĩtyo ũndũ ũngĩ na scandal ĩsu. Ĩĩ. Ndienda Maanzo aendee na ũtũneenea vyũ. Aendee na ũmũneenea. Nguvu yake ya Azimio, tuekeele ũtilwa mbesa lasima. Ĩĩ. Syĩndũ sya andũ syokaa lasima. Okay. Sisi serikali kwenda ũtũvena syĩndũ. Asante, nĩwevika. Nĩ mũvea kwa woni waku. Aya, ya katatũ. Ya katatũ. Simu ya katatũ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneena naũ? Hello, wenda kumatu kuma Mũtũtando. Ĩĩ. Nĩ serikali ya Kenya Kwanza. Nĩnongela athũkũmi mĩsaala ĩvinda ya veva ntheu. Na mĩkalo ya mĩuo yu ĩ ĩũlũ mũno. Tondũ mĩsaala ĩla maandĩkiwe ĩsamwe kĩenda ĩsu ĩvinda ĩsu. Ĩvinda ĩsu ve sukali uma mbingĩ ya mama mũtu silingi 50. Ĩndĩ oyu ĩsamwe nĩ ndambu mũno. Ĩsamwe no matila mũsaala ũsu. Ona mbesa methwa me nasyo kwa mũthenya. Nĩnĩkũtũmĩa silingi ta 900. Yeah. Yu no kwĩtha mbesa isu syĩmũtetheesya. Ĩĩ. Kĩndũ kĩngĩ ngwenda ũneenea. Yes, neena. Ũneenea athũkũmi, ayunge maitũ, no tũneene ũvandanĩ wa ndengũ. Ndengũ nĩsyĩthĩawa ũteto wa mũthũku mũno. Wa silingi 30 kwa kilo. Okay. Na tũnathooa mbesa mbingĩ kilo kĩmwe mbeũ. Na kĩndũ kĩngĩ nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, nzaũ. Nzaũ nĩsyĩkĩĩnĩtye mũno vandũ va mũtitũ wa Ndoa. Nzou. Nĩ nzaũ. Aya, kĩu nĩ kĩndũ kya vata mũno. Nũsũngĩwa. Nũndũ Manzo e vaa nĩu yakĩneenea pia nũtũũkĩneenea. Ĩla tũsũngĩe nĩsyĩthĩawa mamĩwĩa. Ĩĩ. Asante, asante. By the way, kĩu kya nyamũ sya kĩthekanĩ na andũ. Ti part ya kũmbe, lakini no tũkĩngusya. Tũtũimina. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneena naũ? Nĩneena na William Mwamulwa. Ĩĩ. Thika. Ngalĩko sya Thika. Karibu Ĩkũmbĩnĩ. Kuma Thika. Yes, karibu. Nenda kwasya ĩ. Yes. Ĩ, karibu, nĩ asante. Ehe. Nĩ ũvalũka. Na yaĩlĩte kwĩkwa amendment, ethĩwa nĩ kũvĩtũka. Kwanza, ĩ 3% yeka nayo. Kĩtumi yake. Yes. Ito mũndũ ũkũwatĩwa ewa 20,000. Ũkosa payslip ĩsu yake atũmĩte ũkesa kwĩthĩa kwĩ mwĩao wasya mũndũ atũmĩwa a third ya salary yake. Kĩndũ kĩu kĩambĩte kũsisya. Yu wasyoka kũmwongela kũmũtia 600, ona vandũ votila kavĩvo, ĩngĩ kwosa kũla wĩvaa ĩla wosete loan. Okay. Kwoou kĩndũ kĩu kĩambĩte kũsisya kĩu nesa, na kĩndũ wona kyeethĩwa lasima, ĩĩ, kĩthĩaa kĩte kĩseo. All right. Kĩtĩka kwĩthĩa ĩsu tayari nĩ tax tũkũĩvĩthya ya lasima. Ĩĩ. Na ethĩwa kwĩ mũndũ wĩvaa tax nesa, ateũthaũka namyo nĩ mũndũ ũla mũandĩke. Nĩkwĩsa kwĩthĩa tax yake yosawa mbee wa atambĩte kũĩvwa. Ĩndĩ Sudan ndĩvawa mbesa nĩ kana ũkaĩve kodi. Ĩĩ. Kodi wĩthĩaa ũtilĩe tayari. Kwoou mũndũ ũla mũandĩke nũkwoneka nũkwonewa. Kĩndũ kya kelĩ, ĩĩ tũthĩnĩ nĩ serikali ya hustler. Kwĩthĩwa tũtiwa 3%. 3% nĩ yavika vandũ mbesa syongeva mũno, nĩ cap ya ũsuko ũtia 2500. Ĩĩ. Yaĩlĩte kwĩkĩwa 2% throughout nĩ kana mũndũ ũla ũkũiva milioni akaĩva mbesa mbingĩ zaidi. Okay. Ndũkone mũndũ wambĩa ũla mũkatho wa 20,000, 10,000 nĩwe ũkũthimĩwa nĩ eka 3% yĩ full. All right. Kwoou, nthĩnĩ ĩno yaĩlĩte ũvalũka na kĩla nĩtwatavasya kwĩkũnĩa mũndũ kũlambĩa kũtwetwe maũndũ ma mũthemba ũũ na atambĩte ngalĩ ya kĩvĩla matukũ maingĩ. Ĩĩ. Nĩthĩwa twakwata na maũndũ aa. Okay. Nĩ mũvea nũndũ wa woni waku. Twose simũ ya mũthya kanini, ya mwisho. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Nĩneena nao. Nenge simũ ĩngĩ kanini. Nenge. Ũsio wete wĩthukĩĩsya TV-nĩ. Wayĩthukĩĩsya unanyolewa. Ehe. Wa mwisho sasa kabisa. Salimia Maeke na Manzo, lakini hii bill finance ni ya kutumaliza Wakenya. Elizabeth Mumbua. Hello. Hello. Nĩneena nao. Nĩ Mũtũa, kuma Masakũ. Mũtũa wa Masakũ, karibu Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Aha, ete mawoni kana ĩkũlyo? Ndienda asya ĩ. Andũ ma support President Ruto. Yes. Ĩĩ, nĩwĩkĩte nesa na momĩsye myaka ĩlĩ economy ĩketha yĩ seo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ti mũvea nũndũ wa woni waku. Asante. Aya, yu tũke ĩngĩ baadaye kanini, eh? Kwa yu twambe ũngamĩlya vau, tũyũngamĩlya vau. Ti sawa sawa? Yes, kanini. Aya, alright. Na ĩndĩ maũtũmani o manini nĩ kenda tũendee. Nũndũ wa maũtũmani nĩmo ngwona me maingĩ mũno. Ve mũndũ wasya, ve ũtũmani ngũmanthaa vaa wathi wendi. Kĩ ngũsoma Manzo nĩkyo tũũka twambĩĩa kyo. Etawa Kosi. Manzo, tũtavye secession yĩtũtethya na kyaũ? Na nũũme support? How is it even possible? Ama mnaamuka mnaropokwa tu. Tunataka unity, mna advocate for division. Ulisikia wapi? Ĩĩ, nũkĩte itwambĩĩe vau. Tũkĩte twambĩĩe vau. Ĩndĩ kana mbosoma maũtũmani me vano ma andũ o avũthũ mekwasya ati, ve mũndũ ũkwasya, nĩ vaa Zanzibar, nĩmũkwatye nesa through YouTube. Ngethesye Manzo, ũsu wĩtawa Benedict Kĩo. E ngalĩko sya Zanzibar. Na ĩndĩ, ndeke twambo kũũngamĩlya vau, nĩngũka kwenyu ĩngĩ, tũtaminĩte ĩkũmbĩ, nũndũ twĩ saa 5, ĩtina wa ndatĩka twasye 30, twĩse ndiũka kwenyu na tũimina. Nĩmwĩw'a wasya wa mwene nthĩ, yeah, makũlyo, mawoni kĩvathũkanganyo, ĩla, na ve o makũlyo maumĩla, na nũndũ kĩla kya secession, nĩwe wĩkĩneenete. Na isi nĩtũũka, na nĩwew'a mũsyaĩĩsya wakũlya, na makũlyo asu akũlya nĩmo ngwĩsaa ũka ũkũlya. Kĩĩ kĩtonyeka ata? Eke ngũelesye ũndũ kĩkawa na kyo nĩkyo kĩndũ kya mwiso vyũ kya kwĩkĩka katika nthĩ. Kwaemela vyũ. Na ti lasima kĩkĩke yu. No kĩse kwĩkĩka ĩtina wa myaka mingĩ, na ve itumi ila itumaa nthĩ ĩthi mũthemba ũsu. Na namba ĩmwe, self determination yĩ katika UN Charter, vala Kenya yĩkĩte saii. Kwoou ĩ Kenya ta nthĩ nĩyeekomitĩie kana ve vandũ vavikwa ĩkathi ũu. Na secession yũkĩkaa ethwa andũ ti eanĩe katika nthĩ ĩsu. Na ethwa ti eanĩe katika nthĩ ĩsu, ve kwamba ĩkĩwa petition katika UN. Na andũ ma UN maisisya petition ĩsu kana yĩna ũw'o. Kwoou petition ĩsu yeekĩwa nĩyĩthwaa na saii. Kwoou katika akũni ma kula ala makũnaa kula Kenya, yu twasye andũ milioni 20 akũni ma kula ma Kenya makekĩa saii ũsu verifiable, ũkethĩa ũũ nĩwene, ĩĩ nĩyo ID number yake, kadi yake ya kula nĩ ĩno. Yu andũ ta twasye milioni 20 makekĩa saii, nũndũ vaendanasya na nĩvo yu wosaa stock kana nĩ andũ nĩeanĩe kana tianĩe. Na nĩvethwaa na ĩla yĩtawa threshold ya syĩndũ ũna nĩ mbĩke. Nũndũ koti ũkolanaw'a kwa kĩla mũndũ, na nĩnaisye koti no mbaka umw'e. O na Yesũ nĩwaneenie asya, "Give unto Caesar what belongs to Caesar, and unto God what belongs to God." Wamina kwĩka ũu, yu nthĩ ndĩunawa nĩ kũtax andũ mayo mũno, na Abraham Lincoln nĩwaneeneie kĩndũ kyu. Nthĩ ĩunawa uchumi waseũvw'a weethĩa ĩ nthĩ andũ nĩmakwete, kwoou nĩmekumya koti. Lakini tũtonya umya andũ koti, maendee mavinyĩkĩte, mavinyĩkĩte. Na yu kĩu kya secession kyumanaa na petition yeekĩwa. Kwoou yamina kwĩkĩwa, ti kĩndũ kĩkuaa ĩvinda ĩkuvĩ. Nĩkĩtonya ũkua ĩvinda ĩasa, kana vile vile kĩkakua ĩvinda ĩkuvĩ kũlingana na ũndũ andũ ma nthĩ ĩsu mekwenda. Nakyo noonie Zimbabwe yavika vandũ yu ũsumbĩ woka wataanĩsya na andũ. Na Mugabe na andũ manamũsavotiie nginya o ndatĩka ya mwiso. Majeshi mathi State House na mamumaalya nemo na mamba kwĩkĩa mũndũ interim, na mekĩa mũndũ interim, masyoka makũnĩthya kula nthĩ ĩsu na kwĩthwa na mũsumbĩ mweũ. Nĩ kyaũ kĩtumaa majeshi methwa me katika kĩndũ kĩu tũũweta? Nũndũ ũvyũ ũla ũnengawe mũsumbĩ ũsyokaa kwiwa ĩngĩ nĩ majeshi. Nao majeshi nĩmethwaa mene nthĩ ĩendee naĩ. Ethwa mũiũeleanwa na andũ maendee na kũthata na kũlea kwĩanĩwa, nĩ vandũ mavia. Kũikaa andũ meũsavoti serikali. Kwĩ andũ mesaa ũkw'a na mũsumbĩ, ve andũ mesie ũthela ona Mugabe, o mainĩte o Mugabe. Kwoou vai ĩvinda ona yĩmwe kũkaa andũ meũsavoti. Lakini Na yu Mheshimiwa Maanzo, kwoou kĩndũ kĩla Kenya tũvikie vu kweli? Nĩvatonya ũvika ũvu nũndũ nakũlilye ĩkũlyo kuma tene. Yo tene na tene tũkasumbĩkawa kuma kĩĩmanĩ, na ethwa ti kĩĩmanĩ nĩvae mwandanĩ. Tene na tene. Etha Kenya nĩo makũna kula. Aya na ng'ombe kula ineekũnwa nengĩ. Nĩenda kwasya atĩ kura sya presidential sinaĩ na thĩna mũnene mũno, kura sya presidential. Nũsyo senator. Na nengĩ kula ila nakũnĩwe isyĩsĩwe. Kula ila nakũnĩwe. Lakini sya presidential, sya presidential nĩsyo syaĩ na thĩna. Sya presidential syaĩ na thĩna. Nengĩ kura no syũkĩte o ĩngĩ na syũkĩte o yu. Kura no isyoke, no syũvike o ĩngĩ. Na kenda andũ maelewe kĩu kya secession, na nĩkyo kĩkĩte katika UN. Na nĩkyo noonie South Sudan yeetila. Yu nĩvasyokaa vakethwa na referendum. Kwoou referendum nĩtonya ũkũnwa kĩla kaunti. Makũlĩtw'e meenda kwĩthwa va. Kuma 00, yu 001, Mombasa, yasya tĩendete secession. Ala anini, yu ala masinda, aa anini maina choice. Eka kũnjoini kĩu. Na ĩthi kĩla county by county. Lakini tũnavika vau yu, ona vaisa ũkũnwa referendum ĩsu, nũndũ ĩsu no ĩkũnĩthaw'a pengine nĩ UN kana na andũ angĩ. Ũtanesa ũvikania vu. Tene yu Sarajevo na nthĩ ii syonthe Yugoslavia inatilĩkangile ata? Mũndũ ũla ũtaĩ Eastern Europe ndamanya thĩna ũla waĩ ku. Nawe wa kĩsilikalĩ too twĩ naw'o yu. Ũkethĩa andũ vaaya nĩmakwatĩĩwe nĩ Putin. Andũ aya monthe matilĩkangile kuma Russia. Meeka self determination. Na nokyo ũkwona yu Putin ũsyokie ũatĩĩa Ukraine. Ukraine nĩyeetilĩte kwĩsĩla nzĩanĩ ĩsu ngũweta. Kwondũ ũu nĩ kĩndũ kĩthwaa nĩ possible mũno Kenya. Nĩ possible in this way. Mwamba, yu kura isu mũkaa ũkũnĩthw'a na andũ neutral. Enda number one, enda twĩsaĩtĩkĩlana ĩũlũ wa IEBC, vai nthĩ ĩtawa Kenya. Na vai kura syĩkũnwa. Enda tũiketĩkĩlana, Yu kwoou no mpaka twambĩĩe kwĩtĩkĩlana ĩũlũ wa kyaũ? Na ndũkwona IEBC. Mheshimiwa, kĩta kĩkwothothea Kenya na kĩtonya kũete nduthĩ, ithokoo. Syĩndũ sya mũthemba ũsu, ũneeni wa mũthemba ũsu. No kwĩsa kũthi self determination, kwĩthwa andũ ma nthĩ ĩsu mateanĩe nĩ ũsumbĩ ũla wĩvo. Kĩsio kĩnene. Kĩla kĩnene, i percentage ĩla nene ya ene nthĩ. Andũ amwe maikwasya ũmĩa, ndiũka ũkũnĩwa kya vinya. Na andũ mayambĩĩa kumw'a mbesa. Ndũkone mũndũ ũla ũkwataa mũsaala mũnene ona ta emanyaa mbesa ithi itilwa. Lakini mũndũ ũla, ve mũndũ ũnũũka ũthĩnĩka mũno, na nĩwĩsĩ ona eka yu taxes ii tũkwete kũka kumw'a, ve kĩla kĩtawa African tax. Mũsũngũ ndethew'a nĩ nephew wake kana andũ moo mbesa, lakini we ta mũndũ mwiũ walĩte ũkua andũ aingĩ mũno, ũyendaa na ũtekwenda. African tax. Nĩ black tax, ĩ black tax. Nĩyonene mũno na kwĩ koti ũũ twĩvaa koti. Aya, nĩwaelezea. Kwondũ ũu, ti atĩ nĩ kĩndũ kĩtatonyeka, nĩ kĩndũ kĩtonyeka, nĩkĩsaa ũkũnĩthw'a, na nĩkyo kyathi UN, nthĩ ila ingĩ yu ilikĩlaa na iyũka. Aya. Self determination. Asante. Na nengĩ result ya self determination ĩno, nũndũ ithyĩ nĩ ithyĩ Kenya, na ikula ikakũnwa. Yu wĩthĩa Central na North Rift. Na ndũkone ta yonthe kũũ Turkana kuonthe North Eastern yonthe ndĩ na andũ aa. Wĩthĩa moka ũseũvya kathĩ ka andũ ma Ruto na andũ ma Rigathi, wĩthĩa maw'aa ta Lesotho. Wĩthĩa kwĩ Kenya namo maithi makaumĩthasya andũ tax va. Maithi makaumĩthasya andũ tax kũu ũndũ mekwenda. We, aya, asante nũndũ wa welesyo waku, Mheshimiwa Manzo. Kwoou nĩ kĩndũ kĩvo katika mĩao ya dunia. Nĩkwatya mwene nthĩ na nĩwaelewa. Mũkaũtetheew'a nĩ dunia. Na majeshi makalikĩĩla. Nĩmo mwiso. Kĩthelaa mĩtũkangĩ yu kũte malikĩĩle. Ĩ, nũndũ nĩw'ie atongoi ma Azimio mekeneenea mũno matukũ aa. Mheshimiwa Raila nũnakeneeneie mwĩ vaa Yatta. Nĩkenda no nene na nengĩ yu twavika 2027 ĩ, enda vai IEBC, kwa ve kura tũthi. Nĩtũthi kura syĩkũnĩthw'a nũ? Okay. Aya, Mheshimiwa Maeke, kĩ kya secession? Maũndũ asu ma secession nĩ otia mayĩkĩka na maikekĩka. Last serikali ĩla ĩngĩ, nũlikane ĩvinda ĩla kwaĩ, wĩsĩ va andũ, ketha waelewa siasa sya Kenya, itaetha yĩkũvĩndũkana. Ũmũnthĩ wĩ opposition, ũnĩ ũketha wĩ serikalĩnĩ. Ũnĩ wĩ serikalĩnĩ. Nũlikana ĩtina wa kula ia syavĩtie, ndi wakĩsukumĩte mũno. Ĩngĩ ndaĩ ngalĩko ĩno ĩngĩ. Yes. Wethĩa nũkwasya nũndũ nĩtwĩw'a kula nĩsyendie naĩ, no tũtilanasya Kenya. Na kwanza ĩvinda yĩu yesyaa ũtilikana nesa. Nũndũ watilaa au kalaini ũkona kalaini tiku kayatheea nesa. Nĩkasoletwe. Kwanza naĩ na mabu isu na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ndiye nanywa neyo ya kwanza. Lesotho na ii ya mheshimiwa kũweta. Nĩ kandoti na kaitonyeka. Ijari ngathi na Ruto meo ele. Ngũelesye. Na nyie nĩenda mambĩa maandamano moke ambĩa kũu Masakũ. Na maandamana Masakũ na Makueni. Na Kitui. Na tasyo Masakũ na Makueni. Watia Kitui nzako. Na Kitui. Ndikwasya, ndiasya o isi kũ. Kũandamanwa nesa, properly, kũkaeta sensation. Kũandamanwa nesa, nthĩ, wĩsĩ, wĩvanga kaunti sya Ũkamba nĩ determinant kana? Ilovi kũandamanwa nesa. Ona nũndũ yu Mombasa Road nĩona andũ ona Mombasa Road no ĩtoetye. Mombasa Road nĩ ĩtoetye. Peke yake. No ĩtoetye. Nĩnĩsĩ watwaelesye ĩla ĩngĩ. Ndakatwaelesye ĩngĩ. Ũndũ mũna waku wĩ kũya waĩle kũvinga Mombasa Road. Yu ve kĩndũ kĩmwe waĩle elewa. Na ĩkyo kĩtumi ndongo ii mbingĩ na default. Nũndũ ĩsĩ kĩla mũndũ wethaa ena nini yake. Yes. Nĩnonie valũa ũngĩ ũnaandĩkĩtwe. Nĩ nĩngĩ ti ũndũ wa ma referendum amekũka. Na yu waandĩkĩtwe valũa ũsu ũnaandĩkiwe nĩ kyama kya Kenya Kwanza. Waĩtye ma MCA, nĩwĩsĩ ma MCA maendee na ũvunga mbunge yu ĩtwĩkie 16. Ila ivungĩtwe. Mbona nzĩ no secession mwendeesye? Na ingĩ ndwethikĩĩsye, nĩmaendee na kũvunga. Ĩndĩ na ngũelesye. Na kaunti syonthe iyakwata mbesa. Ĩĩ. Na maendee na kũvunga. Nũsĩ ndo twaĩle ũneena. Na yu maendee na kũvunga Kenya Kwanza, Malala ookĩla, aandĩka valũa awipĩte kaunti syonthe ila sya, na aũme mookĩla malea, na mamwandĩkĩa valũa, Nakuru yalea. Mamwĩa yu vaa nĩvavikaa vandũ kĩla mũndũ ake akaumya sati ĩsu twĩkĩĩte. Nũndũ ĩsĩ ii sati sya kyama isu umaw'a. Wa kelĩ nĩnonie kwĩ bill yendete Senate. Ti, not a bill, it's a statement. Yetwe nĩ Cherargei. Okĩte asikiĩte ma MCA maneenany'o. Nũndũ ũla tũnaneenanisye kĩla SRC ĩnatwĩtĩie, ĩnatwĩie twongela 10,000. 10,000. Ivike 96. 10,000 wĩthĩe yu. Nũndũ no meona nĩmatũvinyĩĩe. Na thĩna ũla nĩthaa nĩ na thĩna naw'o nĩ Kenyan leaders nĩ avo. Nĩ avo. And you are among the Kenyan leaders. Atithya nengitio nginya ngwenda kwĩyumya kana nĩ kana na ngewa ya Rigathi na Ruto. Nĩ avo. Kĩla mũndũ akũnĩte avake. Nũndũ ketha andũ aa ona kĩna Senate. Ndyaĩw'a senator ũmwe waaũngama kuma ndũũthĩ ii sya MCA syoka. Na itwĩsĩ tũmetele 2027. Tũkasya nzeve yoo nĩ nthũku vyũ. Ya Gachagua tũkasya ĩ nthũku, ya Ruto ĩ nthũku, ya Ng'anya ĩ nthũku. Na ma MCA me vinya wa kwasya tu. Nĩasya ata? Nĩasya andũ nĩmaĩle ĩkala round table. Ketha ĩtwendete nthĩ yitũ. Kĩĩ kya sensation, Mheshimiwa Manzo, nũndũ wĩw'ĩkaa. Na ona vu Azimio nĩnĩsĩ ũkaneena. Wĩsĩ no twĩthaa twĩsĩ waiva naaũ. No twĩthaa twĩsĩ waiva naaũ. Na ketha nĩ share ila sya Gachagua no twĩsĩ ala me share waiva nesa. Ekana ila ngewa isu ya sensation. Nũndũ sensation nĩyo na ĩkatilanw'e nthĩ. Ĩ nthĩ ĩkatilanw'a. O ku kũngĩ kũi wĩthĩa andũ no mo ala maĩvaa tax na ala angĩ. Lakini kĩla kĩ maana, na nye kĩla ngwasya nĩ kĩĩ. Na kĩla nĩkũlasya ĩ, yo ndongoi, twasye ka Azimio, twasye Azimio ũla wonekaa mũno nĩ Raila. We Raila nĩwendaa bipartisan, kana nĩ ngoma mũlingany'a? Andũ elĩ aa elĩ makitaa ũtũkonanĩsya ngoma mũlingany'a. Nũndũ ketha andũ aa kwa w'o ki, nĩmaisye, nyie nĩtũsindie, nake vaya ketha nĩ right. Nũndũ nyie kĩla nonaa nĩ kĩĩ. Na Kenya Kwanza no yaĩle umĩlo clean. Na kyama nakwĩie nyie ndifuataa mũlengo nũndũ wa mũlengo, nyie nĩfuataa. Nũndũ nĩ o young politician. But nendaa ũfuata truth. Nũndũ ũw'o wĩtiaa nzĩa. Na ũw'o waũngama na ũw'o wĩtiaa nzĩa. Na kĩndũ kĩla kĩtumĩte Manzo nda survive no kũũngama na ũw'o. Plus yo kwĩ strategize na kũlea go against wave ila syĩkw'o sya kĩsiasa. Nĩw'o wĩ na andũ aingĩ maimũkũnĩa kula, vu tũkakũna kula yu, nĩ ũmbalũkya vaa oyu nũndũ nĩwĩsĩ we yu eneena kĩla mwene nthĩ ũkwenda ĩw'a. Lakini ve reality ya ũnĩ. Kũu sensation ti nzeo. Okay. Kau ka sensation. Kaisye ĩ, naseo nĩ qualify. Kaisye nĩkyo kĩnthwaa kĩ kĩndũ kĩla kya mwiso. Maũndũ angĩ onthe maema. Ti kya mwiso. Kwenda nũndũ andũ aa meũneena. Ti kya mwiso. Nũndũ kwĩ w'o ũndũ mekwĩwa. Mesya ĩ, finance bill yavalũka. Ũnĩ nũndũ ĩkavalũka. Yavalũka nĩ ti kyumwa kĩnengĩ. Yavĩta, twasye yavĩta. Tũkasyoka streetinĩ. Tũsyoke streetinĩ tũkũnane, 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 tũkũnane. Tio, for example, kana o mũndũ akũnwe, twĩte na ĩngĩ twasye bipartisan. Tũlee kwĩw'ana. 2027 tũlee ivaa vai timelines. Andũ aa onthe, kĩla mũndũ nũkũnzĩa ũla ũngĩ ngũmi. Na paa yu andũ maĩle kwĩko, yu ketha twĩtĩkĩlanile kũneenany'a. President, tone down, calm down. Deputy President, calm down. Opposition leader, calm down. Na maikatũmane, metũmana nĩkĩ? Metane, ĩngĩ wĩtũma mũndũ wĩkĩ? Nũndũ nye nĩ mũtũmwa. Ũmũnthĩ Maanzo akathi on bipartisan, ĩsu nĩ mũtũmwa. Mũtuse nĩ mũtũmwa. Ala angĩ onthe natũmwa, na makakũlasya, "Alo, Mheshimiwa Kalonzo, nĩkũlya ĩ, vaa aũme aa maasya twĩke ĩ, twĩka ata?" Mekale nthĩ, maisaumya decision. Mwasu matũmĩtwe maisaumya decision. Let me tell you, na Akenya makaamũa kwĩw'a w'o, na nĩvo tũvoya Kenya maikathate. Nĩ ũthatĩa Azimio, na makathatĩa Kenya Kwanza. Kenya Kwanza. Na manamathatĩa nĩwe wĩw'aa revolution. Na revolution yĩ mwene. Kũ nĩ correct. Revolution yĩ mwene. There is nobody wa lead revolution akasya we wetie. Revolution nĩ ĩla mwene nthĩ wekala nthĩ, aũme kũemie yĩ nĩ kũthũkie tu malũkei. Na kyu nĩkĩkaũvika vandũ ngew'a ndikĩkĩa. Nũndũ mwene nthĩ nĩwambĩĩe ũteta. Okay. Na ateta nũkosie mũndũ wa ũmũtetea. I'm telling you, Azimio ndĩũtetea mwene nthĩ. Kenya Kwanza ndĩũtetea mwene nthĩ. Nĩvavikie vandũ ngalama yĩũlũ, lakini ndwona ngalama yĩũlũ, ona maitetea ngalama. Mena ties ingĩ syoo. It is true twambĩĩe nesa vyũ twasya, twenda ngalama ĩthee. Onakwa no nĩvoye ngalama ĩkatheea. Nũndũ yaĩsĩ yambata mũno yo. Nĩngĩ o ngalama ti mbambatu, nĩwĩsĩ yu kũũa simiti. Kũũa simiti kwĩ laisi kwĩ kũũa kĩlo 3 sya sukalĩ. Nĩkyaĩlamba ũkwonethya vena thĩna vandũ. Nĩkyaĩla ũkwonethya vena thĩna vandũ. Na nĩkũie kyama, mũsyaĩĩsya ũmwe waweta. President nũkũ need advisors. Na nĩ meo ta nĩ pastor na bishop. Prayer ti excuse ya responsibility. And prayer will not settle down activities. Ona Israel kũla Ngai wasyaiwe, Yesũ wasyaiwe, they have strategies and structures. Ona kũla twendaa ũvoya. Okay. Mena mĩvangĩlĩo mĩseo ya economy. All right. Na kĩla kĩnene andũ mwene waĩle kwĩthukĩĩsya, mwene nthĩ ethukĩĩw'e. Mwene nthĩ ethukĩĩw'e. Na mwene nthĩ ndethukĩĩw'a. Ithyĩ ta leaders, twĩka mislead mwene nthĩ. Nĩtwĩkwĩtĩkĩla na ithyonthe vaa ĩkũmbĩnĩ kana tax no yĩvawa. Na kĩla nye nĩ thĩna wakwa wa finance bill ĩla nĩnayo no ũmwe, public participation. Kũkonya mwene nthĩ. Public participation. Yu ũmũnthĩ nye ta nĩ kwĩ nyũmba, ũmũnthĩ nĩwĩsĩ kũwa nyũmba Kenya, Ilovi nĩkw'o kwĩ mbesa mbingĩ kwĩ Cape Town. Wĩna milioni 3, Cape Town wĩna nyũmba yaku kwanza ya four bedroom. South Africa. South Africa kũla kũseo vyũ kwĩ, na kwĩ kwanza ene kũndũ kũseo, na nthĩ economy yũlanga ngũ. Lakini vaa Kenya nũndũ wa ũlũsani na corruption kwa mbaluni. Na many projects are stalling. Sisya ũndũ Achaina makie vaa Mombasa Road. Na angĩ nonie mambĩĩa nyũmba. And these people are ripping us off. Nyũmba ya 900,000 cost, ndũtewa 3.5 million. Nyũmba twaka na two, nye nĩ contractor. Ndwaka na 2.5, ndũtea mwene 8 million, 9 million. Kwoou andũ aa meũlea o kĩndũ kĩĩ kya finance bill, na kya levy na syĩndũ ila mbingĩ. Na kĩla ndonya asya nĩ kĩkĩ. Ũimina yu. Ndimina. President, ketha nũkwenda andũ make, na nũkwenda finance bill ĩvĩte, ndĩkavĩte nũndũ wa numbers. Eka yĩvĩte nũndũ wa goodwill ya Kenyans. Okay. Na nye ngetha ninye president ũmũnthĩ nĩkalĩle kĩvĩla kyu ũmũnthĩ ũũ, na nĩ mũkei wa Ngai. Nĩ recall finance bill ĩsu. Ngamĩ recall o one week ngasya yambe kweteela ĩ, yĩkavotiwe nĩ House Business, yĩkaetwe na mĩtũkĩ, na tũi retreat twĩkũlany'a ĩ, kyo tũũkitanĩa kyaũ? Tũũkitanĩa tax syĩ mbingĩ, nũndũ the problem is the bill intention is good, wrong timing. Ũkw'o timing nĩyo nthũku. The timing nĩyo nthũku. Nũndũ wasya mwene nthĩ. Ona ketha etaile tũkamba kwĩkalĩ tũkakwata mbemba isi ĩ mũũndanĩ. Mũkenya aja ĩwolwa. Mwene nthĩ ekĩw'e kana bill nĩ nthũku. Na bill nĩ yongela koti. Na nĩ kwambatia maisha mũno. Nenda nasye mbee ĩ. Kĩla mũndũ nũkwĩtĩkĩla no mpaka koti wĩthe kw'o, ona ũmũnthĩ wĩ o kw'o. Na silikalĩ ndĩtwaĩw'e te koti. Lakini Akenya namo, kwĩ Akenya aingĩ mũno oĩ. No ũkasisya o katika social media ũndũ maanalyzĩte oĩ bill. Maineekũlw'a woni woo. Kwĩ Akenya aingĩ mũno oĩ kwĩ ithyĩ, ona kwĩ atongoi ala manyuvĩte. Yes, yes. Na yu mũndũ ũsu atanakũlw'a na nĩwe ũkĩte kũmũĩvĩthya ũ koti. Yu na yĩla vanatw'ĩkĩkie siasa nĩsyalika nthĩnĩ, Azimio masya nyamũ ĩno yĩna thĩna. Nĩ ĩmwe kwongela ngalama ĩũlũ vyũ. Kenya kũtĩĩkalĩka. Na serikali nayo yasyoka yasya, mpende msipende, mũyendaa na mũtekwenda, nĩmũũmĩa, na mbunge vaya meũka ũvĩtũkĩthya kya lasima, o namo matitekwenda. Ũtavyo na ũw'o ũmwe, ĩkakũnwa secret ballot, yĩana kwa yĩana, mũndũ atesĩwe vala ũkũnie kula, ndĩlea ũvalũka. Lakini nũndũ yu president nĩwe ya mũyumbe wake, nĩenda, nĩkalĩte vaa, ũnthĩ nĩwe wasya, nĩkalĩte vaa, nĩsyaĩĩsye ũla ũtekũna nũũ. Kana ũla ũmũlea nũũ. Nĩwa support open ballot, ngwĩnũkye kwakya. Yu nĩwĩsĩ kĩndũ kyatw'ĩka yu kya kĩlasima nĩkyo kĩetae woo katika nthĩ. Na vau nĩvo vesa ũvika vala vandũ mũtumĩa ũũ nũtavya. Oneka ngũtavye. Mwene nthĩ, ona e mbee wa Azimio. Ĩ Azimio ĩtiĩtwe vaasa mũno nĩ mwene nthĩ. Syĩndũ ii Azimio nĩ ũkũlya mwene nthĩ mbee vyũ. Ĩ Azimio ĩkĩtĩte atĩĩa mwene nthĩ yu. Aendie. Na yu vau nĩvo vooka kĩla kĩndũ ngũũtavasya kĩtawa revolution. Kĩla kyawetwa nĩ MCA. Na revolution yũkaa andũ mavinyĩwa mavĩtũka. Ĩla ĩvinda nĩnaendete nthĩ sya mũingo, nĩnoonie revolution France, nũndũ nesĩlĩte Ũvalanza. Na yu, weethĩa Ũvalanza kwĩna strike ya andũ ala makondroyaa ndeke. Na mateũvũa ngũĩ na mbua nĩyuĩte. Meekĩa strike. Na masya, "Tũtaĩve mbesa sitũ." Nũsĩ me andũ ala menthaa maimanegotiatea. Measya andũ aa nũndũ economy ya France ĩendee naĩ, na nĩmaleile kĩla manegotiatie mataanengwa. Meekĩa strike. Yu weethĩa ndeke ila syũkĩte ũvalũka, ĩtĩvalũka. Syatiala mũndũ wainda ĩvatithi ikavalũke nthĩ ĩngĩ. Kũndũ kũngĩ. Na ila syĩ vu itũkĩla, no ikakongane. Na yu saa yathela vailye ũu. Nĩwĩsĩ andũ asu nĩmananengiwe kĩla manenda. Nũndũ nĩmamba ũũngamie nthĩ yaũngama ki. Na weethĩa vakavũĩwa ngũĩ vanini kwĩthwa na disaster nene mũno France. Ĩtonya kũaa andũ aingĩ. Kwoou asu style na France yeeka maandamano, ĩkũnaa maandamano me vinya mũno. Ĩla manaleile mbesa itongelwa ta ii. Nthĩ yonthe naumaalile nza weethĩa mũsumbĩ na silikalĩ yake meoka. Na masisya meethĩa 70% ya andũ ma nthĩ ĩsu nĩmalea kĩu kĩnaumaw'a mũndũ katika savings syake sya retirement. Nthĩ yonthe yalea. Okay. Kwoou mwene nthĩ ndũkesa ũvũa ngũĩ na vinya wa mwene nthĩ. Ũ mwene nthĩ e vinya mwingĩ mũno vyũ. Kwĩ na polisi, atongoi. Polisi na army nĩ ũsindwa nĩ mwene nthĩ. Polisi na army nĩ ũsindwa nĩ mwene nthĩ. All right. Nũnoonie Gachagua ayĩwa ũwa mũndũ ũkwĩtwa Maina Njenga. Na nĩ mũsumbĩ na ena mavuti, ewa, woaa Maina Njenga, naitũ nĩtũkũaa. Nasu nĩ Central Kenya. Ewa, woaa Maina Njenga, nũndũ nĩtwamanya nũenda ũmũaa. Naitũ nĩtũkũaa. Kwa vũa ngũĩ we na andũ maitishia mũndũ wĩna mavuti na ena majeshi. Lakini mũndũ ũsu akelingĩlwa na andũ 10,000, makwata ivanga, nake na mavuti 100, ndatonya andũ asu. Kwoou tũyenda nthĩ ĩtĩsa kũvika vu. Andũ maĩlĩte ũsũvĩana, mũndũ ndakoawe kĩsiasa, mũndũ ndaekwa aneene. Na mũndũ etha nĩwĩkĩte makosa, na atwawe kotini asilĩlwe nĩ koti. Lakini nũndũ ũvikya nthĩ vandũ va, ti ũla koti ũyũmbanw'a. Lakini kũla kũngĩ kĩndũ kya mũthemba ũũ, mbesa isu sya kwaka nyũmba syaumie, nĩsyaakie nyũmba. Okay. Ĩkũlyo nĩ Kenya ikaaka nyũmba? Ũtiwa mbesa, andũ maku mathĩne, wĩse kũkua ũtona nyũmba. Isu nĩ ĩkũlyo ĩmwe. Yu kwondũ wa ũu nĩvekwenda ũw'o wĩvo na vaumĩtw'e corruption Kenya. Kenya yaĩlĩte ĩntha yĩkũasa. Na mbesa. Lakini wĩtĩkĩle kana ũlee, Kenya ĩ mbesa mbingĩ, lakini kĩla kĩndũ kĩkũnawa kona, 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 kĩkalika mũvukonĩ wa andũ anini, na andũ ala angĩ mate thĩna monthe, na mũtĩ wa yu mũina. Mũina Rift Valley, na mwauma vu mũina kĩĩmanĩ, na mwauma vu mũina Rift Valley ĩngĩ, nginya ĩla inyw'onthe mũkakw'a. Kwatũtũa vu. Aya. Tĩtũa vu. Ĩsu nĩyo ĩthaa ĩ end statement yaku. Twĩsoma nyamũ syĩtawa shairi ĩ. Kĩsamũ ketawa kĩbwangizo. Kĩbwangizo. Yu kĩbwangizo kya maanzo yu. Weew'a weta kau kya mwandani na vaya kĩĩmanĩ. Ĩthaa ĩ kĩbwangizo. Yu twĩ vaa ĩ. Twendee na kũmina ũneenany'a witũ, nũndũ masaa maitũ no masembete namo, lakini nĩtwendee na ũmina, twendee o nesa. Nthĩnĩ wa Azimio, nũũlilikana Azimio yĩseũvw'a, yaĩ na syama, na Azimio yaĩ ndũmu. Ĩndĩ ĩtina wa ũsakũani, kyathi ũndũ kyaendie, masya nĩmo masindie, ĩndĩ meekie kũyĩwa. Ĩndĩ kwĩana na katiba kwa oyu, nĩ kana pena president ũla wĩvo. Pena serikali. Ĩ, vena serikali ĩla yĩ ũtongoinĩ. Wasisya kyama kya Jubilee kĩna ya Azimio ĩvindanĩ ya siasa. Yu oyu tũũneena, ayumbe ma Azimio nĩw'o nĩ onthe me Kenya Kwanza. Kũu nĩ kũmaanisha kana Azimio, Yani, ajumbe ma Jubilee. Yes, ma Jubilee. That is, ajumbe ma Jubilee nĩmaendie va? Nĩmaendie Kenya Kwanza. Na masakuwe me ungu wa Azimio. Nĩ kwonany'a kana Azimio nĩ ta yendee kũolwa vinya. Ve mũndũ ũngĩ ũkũnengae ngelekany'o ya mũndũ ethaa, mũndũ mũima ethaa na maeo 32. Yu akũa maeo 10, nĩ ta watw'ĩka kĩbogoyo. Mheshimiwa Maika, nũkwona Yo kyama nũ? Azimio, nĩ kenda ũkai wĩkũlye kyama nũ. Nũkwona Azimio kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, ta yendee na kũthela mũthenya kũthi ũla ũngĩ. Na kuma kwa Jubilee, nũndũ nengĩ, ayumbe asakũe na kyama, etha nĩmeeveta onthe, nĩ kũmaanisha kana vu vena ũvungũlu wĩ vandũ. Ĩka ngũelesye ĩndĩ kĩndũ kya siasa ũkwati nesa. Ũmũnthĩ ũla twaya ngewa ya Wiper, Ũkamba twaweta Wiper, twĩthaa tũiweta kiongozi wa Wiper, na wauma vau ũka afuasi, na ĩndĩ ndũka ndongoi ila sinyuvĩtwe na Wiper. Isu nĩsyo making up ya kyama. Ũla ũũngama ũmũnthĩ wee ngewa sya Jubilee, nĩtwaĩle kũlya Jubilee nũũ, kana face ya Jubilee nĩ yĩva, na aatĩĩi ma Jubilee naaũ? O, kyama ketha nĩ mũndũ ta MP, kana women rep, kana MCA, nĩw'o ũtonyasya mũndũ nũkũmina kyama. Ĩtina wa mũkutano ũla ũneekĩkie vaya, nĩnaĩ na perception ya mũthemba ũsu, na no ũseo tũ analyze maũndũ tũkasisasya nesa. Ũla mũkutano perception ya mũthemba mwaũ? Mũkutano ũneekĩkie. Ve mũkutano ũneekĩkie Race Course. Yes, wa Jubilee. Wa Jubilee. Na wasisya ala manaatendĩte vu, nũnonie true pictures. President yevu. The former president. Yes. Na ĩsu no ĩkũsend signal. Na twona andũ angĩ, twona o KANU, na twona Maina Njenga, na andũ angĩ. Na twauma vu tũnethĩiwe na mboya ila inaĩ sya leaders ma Wiper. Ila inatwaie andũ aingĩ mũno. Vaya. Metwaĩte. Metwaĩte. Na amwe no mananengiwe mbasi, ta kũya kwitũ naĩ tũshukuru ũla ũnatũmĩte mbasi. Ziũkũsema ũkwenda, naivo. Nengĩ mainaumie kwitũ Kalama. Manaumĩte sio kĩvathũkanganio kĩla vandũ, kĩla kũndũ ĩkũnaendiwe. Na nũseo. Na syĩndũ isu nzeo no ila tũnaneeneaa vaa ila ĩngĩ. Andũ maetwe vamwe, tũkũlany'a ũndũ. Nengĩ ti Ũkamba witũ, tyo nginya twĩvange. Na andũ asu watata kũsisya, ve kasingi no meũtũma. Kana onetha Maanzo nũkũleana na maandamano. Kana onetha Maanzo nũkũleana na kĩna. Ũmwene kyama. Paaya. Yu andũ aa, i leaders nĩsiendee na kũmĩela mĩio. Na what they need in demonstrations ti leaders syo. Nũndũ yu play yoo yĩ vaa kwa demonstration, menindi ũmwene nthĩ. Okay. Ndisyoka kwa ĩkũlyo yaku. Naitũ twasya kĩmbunge, nũndũ nayo mbunge nĩyo final ya kĩla kĩndũ. Na mũndũ mũĩ atangetea mbunge. Na nũndũ Ruto nĩ mũndũ wa siasa, kĩla weekie kya mbee, nĩwatekie loophole yaĩ vandũ. Na andũ ikyo kĩtumi na nĩ ũseo andũ makaelewa. Yĩla Azimio yaseũvaw'a, nĩyendie kũteka, Azimio yaĩ ready kũsinda. Yo yeesĩ nĩsindie na kĩla kĩndũ yasinda. Ngũlikana maitangasa nginya Yes, ona red carpet na syĩndũ mbingĩ. Kũla syĩndũ syavĩndũkie tũyĩsĩ. Na weethĩa yakwatwa ĩ kakũlũ kangĩ kaĩ vandũ katwaa matũũ tũnini. Na nũlilikana Mutua, former governor wa Masakũ, nda complain. Nũlilikana andũ a Kĩvũtha Kĩbwana mai complain. Ona nũlilikana ona madilidalĩie, even ona weethĩa tita mekwenda na, tita mekwenda, ndũmĩte, Wiper nthĩnĩ na Wiper yesyo kũka later. Nĩngĩ nũndũ wa stand na inclinations ya kĩla mũndũ. Okay. Which kĩla mũndũ ena right. Na ve mathangũ elĩ masainĩiwe. Ala maĩ ma syama sya mbee, na tũngĩ tũngĩ, nũndũ ithyĩ tũyaĩ Azimio. Na twĩ Azimio for your information. Legally. Ithyĩ ta kyama kya CCU. Nũndũ as a person nakwa, natekie o stand yakwa. Okay. Na which is with arrangements. Even with my party, nũndũ nengĩ kĩla mũndũ na party itũ ti nene mũno, ta ya aya. Nĩithyĩ twĩw'ĩvĩaa na twina party leader itũ nũnambie kwamba ũngamya maũndũ ma siasa. Nĩtwa waitũ na yu, atu ndwĩkaĩaa kana. Okay. Katuota kana kache. Anyway. Mi na yu. Yu kwoou, Yes. Kĩla kĩvwe Rastas. Pupe syĩndũ syambia ũlikana. Sya friction, ila kyo ila internal wrangles, Yeah. nĩsyatumie amwe mauma. Okay. No kaisya, namo maĩ na sheria, na sheria wĩsĩ nĩnengete mũndũ mwanya. Nĩnengete mũndũ mwanya, lakini ii mbesa no ikoũtũmĩka mũno. Ĩĩ. Nasyo nengĩ tisyo siasa isu. Ĩĩ. Siasa ti kũtila mũndũ maũ. Ĩĩ. Kwoou yu ndiona, yo ĩ Azimio, no yende umw'a nzeve. Nĩtheete. No. Lakini challenge ĩmwe, na mwala meumany'a nzeve, mainesya ũkwata the real culprit. Nũndũ ũmũnthĩ yu Azimio yĩthela, nĩ ũvete, for your information, no ũmũnthĩ ũkaveta Raila. Azimio nĩ yathela. Azimio nĩ yathela. Kana ũkaveta Kalonzo. Nĩkĩ na twĩna Kalonzo? Ũmũnthĩ Kalonzo, ũmũnthĩ, eka ngũthekye, akaũngama, akasya nĩ wa support. The government. Reggae yathela. Syĩndũ ii syonthe ona ndwĩw'a mũndũ ũkũea syĩndũ. Kalonzo akaũngama aka support. Kwoou isu nĩ ila andũ elĩ, asu no ala andũ elĩ. Karũa. Karũa nengĩ ndĩ o vau. Andũ anini aingĩ kwĩ Raila na Kalonzo. Okay. Kũu twasya the face of Azimio. Na andũ elĩ. Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Raila. Yes. Angĩ me ũungu o vu. Na ala angĩ nengĩ ti o vu andũ o ma kwongela o nini kĩlumi nthele. Aya, asante. Aja koya na ala angĩ o vu, ti o andũ aseo. Mayongela kĩlumi nthele, nĩkwatye nĩwavika kĩkomo. Kyukyu kĩbwangiso kyaku. Mheshimiwa Maanzo, Jubilee, Jubilee nĩkwĩthĩtwe ngusanĩsyo mbingĩ. Nũkwona yu ta silikalĩ ta yo taĩ na mũpango wa kũmina Azimio o mbola, o mbola. Ĩndĩ Maeke nĩwasya kana ũtesĩte kumya ano elĩ anene, Azimio bado yovo. Eka nasye Jubilee, nũndũ nyie naendie mũkutano ũla waĩ Ngong Road. Yu ethwa nĩ Kanini Kenga aendie ate na andũ. Nake Sabina Chege aendie ate na andũ. Na yu Mo andũ aa nĩ meva ũweta? Nĩwetete andũ ma Central Kenya generally, kana andũ ala manasupportĩte Jubilee. Ndũweta ĩ ala support. Nĩ Rachel Kaki, anasalikuiwe nũndũ wa Azimio, ndanesa kuwa nũndũ nĩ wa Jubilee. Ona vala e ũvitho wake ta mũyũmbe. Yes, yes. Lakini sana sana ũsakuani wake ũnaĩ na upinzani mũkali mũno. Anasakukie. Kũu ngwete kũnenga ngelekany'o ya atongoi. Na nĩvanavikie vandũ nayo Kenya Kwanza yasya ithyĩ thĩna sya Jubilee tĩtĩvo. Weethĩa onayo nĩ ta yakola. Na yu wasisya kĩndũ kĩla kĩnaetie thĩna mũnene nĩ mũndũ kwĩtwa Maina Njenga. Vatw'ĩka yu, nũndũ yu ethwa nĩ Maina Njenga, wethĩa yu nĩvooka kaũngĩ vaa Central Kenya. Maina Njenga, na nũnawonie ngavana wa Kiambu aindiva na deputy president, aimwĩa, kana konthe kangya kaitonya ũtw'ĩka kaĩ Mũngiki. Lakini mwana wa deputy president ti Mũngiki, mwana wa mũyũmbe ti Mũngiki. Na nasya syana ii nokaa ikakwatwa ikekĩwa makunianĩ na ikatũmĩka naĩ mũno. Syĩtwa Mũngiki. Na angĩ ikavingĩwa. Na wĩthĩa nĩwe nũkũka kwĩsũvwa amanthe nzĩa ũndũ syana syoo syĩkuma, nasyo nĩ syana sya mũndũ we ũte kĩndũ. Kwoou vayũmaanĩsya kĩla mũndũ ngya nĩ Mũngiki. Na yu wethukĩĩsya kĩla kĩendee Central Kenya, kya kaũ wa katĩkatĩ wa Central Kenya. Ĩkũlyo ĩmwe nĩ, kweli we Rigathi vate Ruto nĩwe mwene wa Central Kenya? Ĩanĩsa nĩtonya ethwa tofauti. Kwondũ ũu, isiasa ikavĩndũka mũnango na kĩla kĩendee Central Kenya. Nũkwona Mwangi wa Iria na timu ĩsu. Na ĩla nasisya andũ ala manookĩte vaaya nũndũ maneenaw'a Kĩkũyũ, nũndũ masũngĩaa, na andũ weew'aa, na andũ amwe ti eanĩe kwa syĩndũ na. Lakini ũu wĩ ovo, ayũmbe ala yu manaumiw'e, maumĩtw'e maũkũna kula. Ala ma Jubilee maumĩtw'e ngalĩko ya nĩ maũkũna kula. Na mĩao ĩatĩĩwe ũndũ yaĩlĩte. Wauma kyama, waĩlĩte kwĩyĩusulu, kula ikakũnwa ĩngĩ. Ũu nĩw'o mwĩao ũilye, lakini yu kĩiatĩĩawa Kenya. Vakaa vakathyũũkanwa ũu, mũkatwaanwa kotinĩ, ĩla mathenya makesa ũthela, mũndũ ũsu akamina. Nũndũ no kambĩĩsya ĩkoani ya mũthemba ũsu, ĩsilwa nginya 2027, kula ikakũnwa, yĩtaathela. Na koti ĩkenda ũmina, ndatĩka ilĩ nĩ ũmina, ĩkasya ngania wa ngania, ivĩla syenyu syathela, endai mũketye kula ĩngĩ. No ikula syũka kwĩtw'a yu saa ii vate IEBC. Yu vate IEBC ndũkone ta vaseo mũno, ona kwa by-election yoyote ĩtonya kwĩthĩwa. Ũtwaiwe na nzama ĩsu nĩyo twaisya ũsakũani. Ĩva vate IEBC, vai kĩndũ as we speak, oyu vai IEBC. Vai IEBC, kĩla kĩtiele secretariat. Na yu vate ma commissioner, ve syĩndũ na itekeka. Namba ĩmwe kũikũnwa referendum, namba ilĩ kũikũnĩka kula. Ona nthani sya by-election. Yu kũkethwa kwĩ mũyũmbe ũtekw'o kana MCA ũtekw'o kwĩkala ũu. Nanya ve kĩndũ kĩngĩ ndenda ũkĩvũthya mũno. Kĩ kya ma MCAs, ma MCA nĩmo matũaa grassroot. Ti kĩndũ serikali yaĩlĩte osa na ngũĩ. Nũndũ yu serikali, na now'o Azimio yalikile some weaknesses. Ĩla Azimio yaaisye Sonko nĩyaaisye kula mbingĩ mũno. Azimio yaasya Wetangula yaaisye kula mbingĩ. Na oyu Kenya Kwanza yendee na kwasya andũ. Yu ũkethĩa andũ aa manamĩsapotĩte yu ũmũnthĩ mainayo. Kwoou, na yu nũndũ kũndũ nĩ Kenya Kwanza kana Azimio. Yu Azimio ĩkathaũka kalata kayo nesa. Nĩ kĩndũ kĩ laisi. Yu Raila Odinga ũngama makaa. Ethwa Raila Odinga akethwe presidential candidate, kĩkaema. Lakini Raila Odinga akasya yu, kwa ũseo wa Kenya, nye nĩnatũngĩĩa vinya wakwa twasye vala ve Mheshimiwa Kalonzo. Wona kĩndũ kĩkaũsaanĩsya. Wona kĩndũ kĩkaũsaanĩsya. Kwoou ti tene. Lakini no mpaka ũneenany'a ũendelee, mwene nthĩ nĩ mũvinyĩĩe, no mpaka avinyĩũkw'e. Ĩkũlyo nĩ, evinyĩũkw'a nũũ? Na amwe no mekwenda mavinyĩĩwe. Kwanza meew'a mũyo kũvinyĩĩa nĩ nthũu nũndũ amwe nĩ macontractor katĩ ke silikalĩ, na meenda andũ mavenetwe mbesa na kenda namo makaĩvwe. Makethe. Na aingĩ, ĩĩ, makethe. Na andũ aingĩ nĩmoombĩwe, kana macontractor nĩmoombĩwe counties syonthe. Na ti atĩ Kenya ndĩ mbesa. Thwake Dam nĩnaumiwe bilioni 5. Na ati wa kũla na ĩnaũngama. Thwake Dam, by the way. Na ĩnaũngama. Lakini ũyũ nĩũngamĩte. Ĩĩ, nĩũngamĩte, na pena kĩndũ kĩĩ kya nzou. Ti no kĩndũ kĩ laisi. Kĩla naĩlĩte ethwa ndiona katika Penina Malonza atĩka. Na ti we weka nũlikana taĩ na ve madam wetwa Phyllis Kandie. Ayĩkwa veti, ayũmbe mataaĩanĩwa. Lakini serikali yalasimĩthya. Na atw'ĩka minister wa tourism. Ĩneka ngũtavya akũnie wĩa wa mana throughout. Nde kĩndũ waandalĩva ona kĩmwe. Malonza anaĩ na thĩna na mbunge. Na tũnamũkitĩa mũno. Ta Mũkamba, anatw'ĩka minister. Kũu nĩwaĩlĩte ĩkasa. Na kĩndũ kĩmwe naĩlĩte ona katika budget yake, kwĩthwa na chip, kũthooa chip. Yĩkĩwe katika kĩla nzou Kenya. Ũkethĩa nzou nĩsyenewe nivĩsĩ vaa kombyũtanĩ syĩva. Lakini yu nzou syũka nĩsiendie kĩlomita 100 kuma kwasyo. Syavika andũnĩ. Kũla kwĩ andũ. Kĩlomita 100. Andũ makũna simũ. Andũ makũna simũ. Na andũ ma KWS ma receive simũ. Na masya nĩtũkĩte. Na masaa 2 maethela, masaa 3, masaa 7, ĩsaa ya 8 mũndũ atũawa. Vu vena vandũ vena thĩna vu. Nũndũ helicopter ĩla yu Malonza nũtembea nayo nĩ ya KWS. Maendete siasa na Rigathi na itembea kũu na kũu. Vandũ va kwĩthwa ĩkwete ũsisya nzou syĩva. We ta waziri akwete ũtembea na helicopter. Kwoou ona andũ no mpaka, ona atongoi no mpaka makamanya kwĩ Ngai. Okay, maimanya kwĩ Ngai. Na weka nesa waweta kĩndũ kau, na isi ti part of ĩkũmbĩ, but nũndũ nĩkĩo ũtachi mwene nthĩ na nĩkĩo ũtachi Mũkamba. Na nĩ nyamũ isu nĩsyũwaie andũ, na ti mũndũ ũmwe. Nĩsyũwaĩte andũ mũno. Paa kwanza vaa mũno vaa Kibwezi. Kwa Kitui South the same, nĩsyũthĩnie andũ mũno. Wĩneena ngalĩko, wĩ ngalĩko sya, ũnaneenea Makueni. Makueni, wĩneenea Makueni. Nũnaisye kyathĩ kya Madaraka. Ngwata, nĩnalilikana, naĩ ngwata. Naĩ ngwata. Newie ũyasya kana mheshimiwa, kana CS Malonza, etha nĩweemiwe nĩ wĩa, evetange ovisinĩ. Ũsu nĩw'o ũsũngĩo wĩ w'oka wa kwĩveta ovisinĩ. Eveta ovisinĩ nĩw'o ve ũsũngĩo. Na kĩngĩ nĩnaatĩĩe mũno we, neew'a o atongoi amwe kũũ Ũkamba, ene nthĩ, mayasya mheshimiwa Maanzo ena kĩla kĩmena kya Akamba. Ndakwendea Mũkamba mwenzake ũseo. Nĩnasyokie nasya atĩ kwĩ Akamba aingĩ matonya ũtw'ĩka minista. No mũndũ ũmwe noonie ambandĩkĩte valũa na nũnetisye kula inaema o avaya Kĩtui. Mĩw'ane. Wa Mĩw'ane. Former MCA. Yu nĩmũsũngĩe nĩmwĩa atĩĩ. Etawa Kalumaita. Etawa Kalumaita, ĩĩ, yu no Kalumaita ĩnoonie na thĩna ũsu. Nenda ũmwĩa kana ũũ nĩ Mũkamba. Na syana ila syĩkũwa nĩsyo Akamba. Na nĩ syana ila isomethiw'e syaĩlĩte Ngai okoa. Yu mwanake ũla ũnakomanie na nzou. Wenda nũsĩ anaumĩte kasokonĩ enũkĩte kwake mũsyĩ. Ndaneĩsĩ kana vau nũnũkũka kũkomana na nzou. Na nzou, KWS nĩyaĩlĩte ĩnthe ĩmanyĩĩtye andũ tavia sya nyamũ, nũndũ nyamũ aĩlĩte ĩkana nasyo. Nzou yĩ na kasaũ nĩ nthũku mũno. Nũndũ mwana ũsu anautiwe nĩ kanyamũ kaa, kamũsingo kaa ka nzou kanini. Na yamũkwata, yamũlũmya, yamwia kĩambanĩ, na yamũtonya kyongo through. Yu mwana ũsu atethya family yoo. Mũndũ ũla woo, andũ ala meũthĩna no Akamba. Yu kwoou vailĩ yu vena kĩndũ kĩtawa criminal negligence. Kalumaita etĩkĩle kana ndakalee. Na minister ayenda wĩa ũthũkũmwe katika ministry yake, aĩlĩte nthwe kaũ mũno, ũkethĩa PS nĩwamũkĩte, director nĩwamũkĩte, na mũsikalĩ w'onthe akũnĩwa simũ nũnũ respond kwa mĩtũkĩ. Okay. Keka asikalĩ mana respondie kwa mĩtũkĩ, mwanake ũũ ndakw'a. Kwoou ndawa ya kĩĩ nĩ kyaũ? Yu ndawa ya kĩĩ, nũndũ maina policy ya kwĩkĩa nzou chip, na no ngũĩ, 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 ona syĩndũ isu maĩkĩte katika budget kũmini ikekwa mĩtũkĩ, na no kũtũwa kũũ na kũũ, andũ mateenda kũthũkũma andũ. Ũndũ andũ maĩlĩte ũthũkũma vailye atĩĩ, mwana ũla ũnowaiwe vaya na mũtumĩa ũla ũngĩ ũnowaiwe. Mũndũ ũla wĩna responsibility nene ona mbee wa Ngai nĩ waziri. Na waziri mwene ona ndaneetya pole mbee. Nũsĩ nũkaa ũkasya ĩ, twĩ sorry. Mũsyĩ ũsu nĩkwĩkĩkie mbanga na ndiũtata ĩngĩ ndĩkekĩke. Nĩvokekaa vakeka ũu. Nyie nĩ mũamũkye saa 9 sya ũtukũ nũndũ wa ngitĩ sya kũma mũndũ akethĩa nzou syĩ kwake iiya mĩe, maembe kana o syĩndũ. Kĩvoko mũtumĩa anangũnĩa. Na ĩla nakũnĩie mũndũ wĩtawa Kĩĩ ũla ũngamĩe kĩsio. Nake amombolaisye asikalĩ. Na tĩvika saa 10 mũtumĩa ũsu akũna simũ asya andũ nĩmavika na nĩmambĩĩa kũinga nzou nũndũ siingawa na ũtukũ. Sua ũsu nĩmarespondie nesa. Lakini vaya kwĩ mũthenya manakuie masaa 8 nĩkĩ? Mena ndeke, mena syĩndũ syonthe ila syĩkwa, mena chip. Tũkote chip na kĩtevo. Mena syĩndũ syonthe ila syĩka, lakini serikali ĩkĩtĩte ĩkalo ũu andũ maendee na ũkw'a na kwĩtuka kũi mũndũ etumwa. Nyie ta seneta wa Makueni konĩtĩkĩla. Ndawa ya mbee nĩ kũsikata Malonza, kũsikata PS wake, kũsikata director ya KWS, na ũkũsĩ ũteandĩkwa na andũ vaa ground. Ala manakũnaa simũ, simũ syoo nĩsyonanĩtye maikũna namba sya maovisaa ma KWS, na manambĩĩa mana communicate ndĩĩ. Ũkũsĩ ũsu wĩvo. Naĩlĩte ũi High Court, nganengwa mwanya wa kwĩka private prosecution kũla kwĩ minister na PS wake ĩũlũ wa criminal negligence ĩla natumie mũndũ akw'a. Okay. Na kĩngĩ maiĩ vaa. Na namina ũmova ne ĩkoani yu. No mpaka emba tũkeew'ana ndĩ withdraw ĩkoani mambe vandũ onthe na syĩndũ syonthe ila syĩ Ũkamba syaanangwa nĩ nzou. Nũndũ serikali ĩkenda nzou ndĩkanange kĩndũ, ndyananga. Yu kwoou ndima spare. Oya. Asu vai kũ spare. Lakini no mpaka nakwa ngwate support ya ene nthĩ. Na nĩ ngũthi vo. Ona eka ngũtavye, mwanake ũsu ona ambie kwa mbesa syĩkwa postmortem. Vandũ va KWS ĩkaumya mbesa ĩkeka mwanake postmortem. Vandũ va KWS ĩkaumya mbesa ĩtetheesye mathiko. Okay, okay. Kwati ndĩlĩ na andũ ma mũthemba mwaũ. Aya. Kwoou Malonza embe a true mother. Wĩna tei na andũ. Alright. Na wĩna tei na syana syene. Aeke kwasya nĩtũmũvinĩĩa, tĩmũvinĩĩa mũno, e bado. Okay. Na nĩtũnamũtethisye. Keka tĩnaĩ na kĩima, tĩimũtethya mbunge. No, nĩ Nĩtũnamũtethisye mbunge, e mũvalũku mũtiani, anatw'ĩka waziri. Aya, nĩkwatia thĩna wa nzou. Twĩkĩte, by the way, twĩkĩte story mbingĩ, na twĩka story mbingĩ ĩũlũ wa nzou syũthĩnia andũ. Nĩtũneekie ingĩ sya kũya mũtha. O ĩso ĩthei, mũyumbe wa kaunti ya Kitui, Irene Ũmũnthĩ no Kasalu. Mweka. Ĩĩ, nĩwona. Kanzokea. Ĩĩ, Kanzokea ke, ngalĩko sya mũtha. Mũtha. Ĩĩ, ene nthĩ. Syaya lĩu pyũ. Ene nthĩ nĩmaendee na ũteta. So, na saa ici Malonza aendee na ũtembea na helicopter ya KWS. Thĩna ũyũ wa nzou. Akaikũinga nzou. Thĩna ũyũ wa nzou we waĩlĩte ũtinda ingĩte nzou. Mũno Kitui South na vaaya ngalĩko sya Kibwezi. Kũu twĩkwatĩkana ministry ya tourism ĩla ĩtongoew'e nĩ Mwandu Penina Malonza nĩkwĩtha ĩyĩka ũndũ na kũhakikisha kana ene nthĩ mena nyamawa nĩ nzou ino kũaa andũ, kwananga lĩu mĩũndanĩ, na nĩw'o kũneena nza. Twĩkwatĩ kĩu nĩkĩũthela. Na ĩndĩ, Mheshimiwa Mike, nĩona masaa maitũ maendete vaa. Nĩsĩ kũmbĩ twasya tũmine nza ino, twĩvika maanzo ayongela ngewa singĩ vaa, Mike ayongela yingĩ vaa. Aye. Lakini ti o sawa nengi. Kana twasya ata? No, aya, sio. Yu nenda twambo tũmine, na tũtaminĩte nĩngwenda soma ũtũmani ma ene nthĩ, na ndiosa simũ ta itano twĩw'e measya ata twĩvinga. Tũtambĩte ũvinga, ũmũnthĩ ve mboya syethĩwa vaa Kasina. Kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ mwanzo ndanavika vo, lakini no wesĩ kĩla kĩendeea vo. Nĩwavikia. Na yu wesa ĩthĩa ve kaposta twĩkĩte we, ka Mwandu Wavinya Ndeti. Na yu ene nthĩ nĩo no maikũlany'a makũlyo. Mheshimiwa Wavinya Ndeti nĩwe Kalonzo kana kwa ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ ũkatw'ĩka president. Na yu wesa ĩthĩa andũ aingĩ no mokũlany'a, ĩ, Wavinya ũmũnthĩ ko Kona wete yo, kona wete time. Eh? Kona wete time. Tewetete ũmũnthĩ. You will be the president. Aweta, yani aweta kĩu ũmũnthĩ. No, akatw'ĩka president ĩndĩ. Ndanaweta mũthenya. Na ti Kavindu. Kavindu nĩwe waweta 2027. You will see. Senator. Eka ngweleze. Yu nĩ pastor. Na nina challenge na Lakini ndwaisha Kaola. Ndyaisha Kaola. Ĩthĩte nĩ sober pastor senator. Kũndũ Lea Mackenzie. Ainguka mũthenya. Kũndũ Lea Mackenzie. Ndise Lea Mackenzie. Eka ngũelesye. Na nĩ ũtavĩsya vaa, na ngũtũngĩlĩĩla kwa mwene nthĩ. No mũnthĩ kũla ngũtavanasya nĩmea, prayer ti excuse ya responsibility. Na point number 2, tumie politics ya mboyanĩ kabisa. Ngai ndavũyawa ngũĩ nongi. Nĩw'o. Yes. Ũ Ngai wetunĩ. Biblia. Ndavũyawa ngũĩ. Ndavũyawa ngũĩ. Na nĩeke kũ prophesy. One time na interact ya na andũ, ndĩ na invitation ya IGAD kwa session ya pastors. Twineenanĩsya mũuo wa South Sudan. Na ngaũtavya ngesio kũthekya kĩla kyatumĩte andũ asu mayũkitanĩa ũtheko ũketha, or among other many factors. Ve andũ me, twasieka nĩtũmĩo ndeto, njũri njeke yaku. Yĩkai yĩkeya one of the leaders, nĩwe ũkatw'ĩka president. Na prophet ũngĩ wa Nigeria akathi akamwĩa nake Ngai aisye, nĩwe ũkatw'ĩka president. Nĩwĩsĩ onthe nĩ ma believe. Na Kenyans are religious. Andũ ma Kenya nĩmakĩte na makanenga ndaĩa mboya. Na nĩwĩw'a wĩw'aa nganya aisye mũngĩ nũkũtw'ĩka president. Na kangĩ manakũnĩwa kula percentage nene, nũndũ andũ manaĩ na mũĩkĩĩo nĩtwĩkwona ũngai vo nthĩnĩ. So, statements sya such statements, one, nĩtwĩsĩ, we know, na kĩĩ twĩsĩ. O ndũtw'ĩka anything vaa Ũkamba. Yes, at status quo. Anye ndiũkwĩu nde wa Wiper. No nginya wĩthe wĩ good books. No kwĩtha, no nginya wĩthe wĩ good books with Kalonzo, tiw'o? Kũkũ no kwĩa kwa. So this is just playing politics, eh? No kũ play politics. Na it is the problem ĩla yĩvo nĩ, na ndiona thĩna Wavinya na thĩna problem. No inyuĩ mũ read. You're just overreading. No, we are not overreading. We are just asking questions. You're overreading nũndũ ĩ, aũngamasya ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ ũkatw'ĩka kyaũ? President. Na ndanasya ũnĩ. Nĩnĩsĩ wĩasya ũu nũndũ naku kwa kĩla tũfidiĩte andũ, Wavinya e kwa kyaũ? Gavana e kwa Kenya Kwanza. Lakini we anaisye nĩenda ũthũkũma na serikali. Yes, that is what she said. Vai mũndũ nasya kwa serikali. Kũthũkũma na serikali ĩla yĩvo. Ete ene nthĩ ma Masakũ maendeeo. Which is okay. Yes, na isu vai mũndũ ũvinga. Nũngwatya? Lakini yu aũngama asya ũkatw'ĩka president. Yu ketha na ndanaũngama akasya 2027 aka support. Nũngũ kula ila syĩ vakuvĩ ti 2027. Sensation yalea kwĩkĩka tũthi Lesotho wa Kenya. Lakini wĩsĩ tũketha tũtũanĩe. Tũketha tũtũanĩe vaa Kalama na vau. Kalama ĩkethwa Kenya. Kalama ĩketha. Aiye, Kalama ĩketha Kenya nũndũ mũyumbe wa kũu Masakũ e vote yes. Andũ nĩ tũna vote yes, no ila vote na andũ. O ũndũ ũlea vote na andũ. Ĩ, nũndũ yu weta kĩũlũ wa kĩu, nĩ uye, ũwĩsĩ ngemi mũno. Aye, aye. Nĩ mwene nĩ kũiye nĩ public participation. Nũndũ kũya, kweka ngũkũlye. Ye wĩsĩ ona andũ asu ene ambĩ, timo meũtaxi, wala meũtaxi ona Amaeke na Amanzo na Erastus. Na mwene nthĩ konesa ũkwata ũelesyo. Na konesa ũkwata, na yu Kenya kwa. Nake mwene nthĩ awa mũnyũ, awa sukali, awa. Vate mũndũ ũtataxi awa. Alika matatũ. Vate mũndũ ũteũvenwa. Kĩla mũndũ enthe mũvena, na ti tax, nĩ kũvenana. Mũvenana. Kũu ti koti, yu nĩ ũvenana. Asante. Maeke nĩ wamina. So, point yakwa nĩ ĩno. Yes, yes. Kwoou, umala yu. Wavinya ndeti governor wa Masakũ. Nde na any problem. Na nĩona nũseo aĩtye ũu. Akasya, kwasya Mheshimiwa Kalonzo akatw'ĩka president. Okay, tũimĩsoma kĩ politically. Yes. Nayo no tũmĩsome ũkethĩa. Na nĩwĩsĩ kwĩna thĩna mũno vaya Mavoko. Kũu no nginya mũndũ, kwĩna Mavoko nonie kwanza makao wa, kana aunya ngala vyũ wa ngala, wala ila imwana, kana ngala vyũ. Nũndũ aisye we ndenda andũ meũlikĩla maũndũ make, meũlikĩla syĩndũ sya appointment. Na asya kwanza no kũi nginya, kũu no nginya temperatures isu ikipiwe nesa. Oho, okay. Na wĩsĩ anasiasa ũndũ mekalaa. Na no twĩsĩ nthwau isu sya Kalonzo nawe Ngai amwie myaka mingĩ. Nitethasya andũ aingĩ. Nitethasya andũ aingĩ. Maeke nĩ kwatya womĩla nesa. Lakini ũla wakwĩthukĩĩsya nĩwakuelewa. Mwanzo wa ziada. Tũngĩa Maeke mũvea nũndũ wa kũmanya Mbivilia nũndũ ethaa pastor, by the way, mchungaji. Wĩtĩkĩla kana ũle, na mapasta ala mesĩ nĩ mesĩ. Andũ ala masomaa Mbivilia methĩawa me oĩ na mekaa syĩndũ ũndũ syaĩlĩte. Wĩtĩkĩla kana ũle, Mbivilia nĩkwasya mavinya monthe maumaa kũla kwĩ Ngai. Lakini ĩvuku ya Lomi, lakini Osea ĩkasyoka ĩkasya, nao kwĩ o maũsumbĩ maetawa nĩ Satani, na Ngai atamba kũeka ũsumbĩ, wamba ũthamasya andũ mamũlilikane Ngai. Nũndũ andũ ĩmoolilwe nĩ Ngai. Kuma yĩtawa kĩndũ kĩmanyamasya. Nĩwĩsĩ Mbivilia nĩyandĩkĩtwe kana Samson, nĩwĩsĩ Samson aĩ wa mathĩna. Nĩwanengetwe vinya wa kũtetheesya Aisilaeli. Lakini Ngai ambĩa ũtuma enda mũndũ mũka Mũvilisiti. Na ĩla wavatiwe mũndũ mũka, aveniwe, aĩvie ndoori. Ĩla weethĩiwe mũndũ mũka anengiwe mũndũ ũngĩ, ambĩĩsya kaũ, vu nĩkw'o wavĩvisye ku kw'onthe, na athata mũno, na ndĩkaa mwĩso esa ũi kwa malaya, athi akomela kw'o, na mesĩ ekoma kũkye, mokĩte ũmũaa, auma katenange amapũa mũno. Yu kwondũ wa ũu, syĩndũ isu, na Mbivilia yaĩtye Ngai nĩwe waetie kyu. Yu kwoou ve syĩndũ imwe syĩkĩkaa na kenda andũ malilikane Ngai. Na nĩkyo tũkwenda kwasya, silikalĩ ĩla yĩvo ĩnookie nesa, ũndũ mũsumbĩ Saulo wookie nesa. Lakini andũ nĩmavikaa vandũ asumbĩ kana atongoi makang'enda. Na mang'enda mamina ũtaanĩsya na Ngai na mamesya ngũlũ. Nake Ngai aimatia. Na yu vau nĩvo Ngai ũsyokaa akaete ũsumbĩ ũngĩ. Nĩwetete kĩindi asya atĩĩ, tĩvoyaa andũ aitũ nesa. Yu vasa ndwaĩlĩte ĩw'a woo wa vinya aivoya. Ĩsu no mboya. Na Ngai akamĩsũngĩa ndĩlea kwĩthĩwa. Na ngũtavya ĩsũngĩĩka atĩ, yu Raila Odinga nũvikĩte mwisho. O nake. Nĩ kwonany'a. Nũmũviku mwisho. Na yu nde ũndũ ũngĩ wĩka. Eka kwasya Kalonzo tosha. Na ngũtavya sua ũla Raila ũkwĩsaa asya Kalonzo tosha. Wona kĩndũ Kenya ĩno kĩũsaanĩsye. Kwoou ndũkekale vaasa mũno na Wavinya, ndũkekale vaasa mũno na Kalonzo. Ndũkasembe vaasa wa Manzo. Ĩndĩ ũndũ, ĩndĩ ũndũ, ĩndĩ ũndũ, aiye, ĩndĩ ũndũ kĩndũ kĩla nambaa kwĩka, kĩndũ kĩla nambaa kwĩka. Na kũvikĩa myaka ĩsu yonthe nanyuvwa, vate mũthenya ona ũmwe kyongonĩ kwakwa naamanya kana nĩ mũyũmbe, kana nĩ mũndũ mũnene, aiye. Andũ aa monthe nĩ athũkũmi ma andũ. Na ngũtavya thĩna ũũ wa Nzou na thĩna wa Thwake, Ngai anenge vinya nĩngũminĩa andũ ma Makueni. Nũndũ nĩ mũthũkũmi wamo, ndi mũnene wamo. Yu Ruto na Rigathi maĩlĩte ĩthwa me athũkũmi ma andũ. Lakini mayũthũkũma andũ mekĩta ũsomea andũ. Na mwĩwa mũtafanya, mpende mũsipende. Wĩmalasimĩthya kena, nake Ngai ekw'o. Kwoou andũ malilikane kana Ngai ekw'o, na Ngai nde ũndũ ũla ũteka ũseo. Kwoou twĩvoyee nesa na andũ maeke kwĩw'a woo. Raila akasya Kalonzo tosha na aitw'ĩka mũsumbĩ. Meĩw'a woo nĩkĩ? Aya, na ĩngĩ, ti sawasawa, ndweke tũsome maũtũmani ma ene nthĩ, alafu tũyosa simũ na tũyĩkĩa koma. Erastus, ũndũ twĩkaa. Eka ngũtavye kĩla wendaa ĩw'a. Ayo, ayo, nĩwendaa ĩw'a, nendaa ũmũsũngĩe, na mwene nthĩ ayĩelewa. Nĩwĩsĩ nĩ ũseo ĩ. Nĩ ũseo ũkamanya ĩ. Vu kwa Mwandu Wavinya, Ndeti. Yes. Aneena kĩla kĩ ngoonĩ yake. Na tyo wew'a o Kalonzo ongela ĩngĩ. Kanisanĩ kwĩthaa o kũneenany'a, lakini no kwĩthaa reality. But ũndũ nĩsĩ silikalĩ yitũ ĩkũthũkũma. Ko ikwenda andũ mena mbĩmĩ ilĩ, ikwenda, nũndũ yenda andũ, I'm sorry to say, yenda andũ loyal. Nĩla loyalty ĩngĩ ĩte ya kawaida, kũnyenyekea kwingĩ. Ũkombo. So yu nake no nginya a means, wĩthĩe nĩwapima ward. Nũndũ nĩ ũthi vaya akethĩa vavingwa. Gachagua akewa shares syaku. Shares syaku ila. Wavinya ndaingwa shares kwa Kenya Kwanza ona imwe. Ai shares wĩsyo kw'o. Lakini nũnaisye we, nũnenga ũtongoi ũla wĩvo. Ndaĩa. Ndaĩa. Na Biblia yaĩtye oou. Ĩĩ. Na nengĩ. Biblia yaĩtye oou, lakini nengĩ Biblia ĩsyokaa ĩkatũmĩwa andũ ta Manzo. Kũtũlonga, kumya ũtongoi ũsu, ũtiie Ngai. Ũtũmĩka, ũmina, wĩnũkaw'a na andũ angĩ. Aya, mũtio mumaalĩle vuyu. Wange FM. Na FM, by the way, nũmũkethĩsye mashabiki me Ĩkũmbĩ. FM ũmũnthĩ nũkwatanie. Ĩndĩ wakyumwa ũkĩte kwendanĩ kwa Ngai, tũkeethĩwa nake. Yu reke tũsome maũtũmani mwambe kwĩthukĩĩsya namo measya ata. Ene nthĩ measya ata. Nĩ Facebook Mũtongoi TV, Twitter @MũtongoiTV KE, @Erastus Kĩthũku na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa, YouTube Mũtongoi TV, Stock FM Official, subscribe. Na ĩndĩ namba sya simũ nĩsyo kĩonĩ, nĩngwosa simũ itano kwa mĩtũkĩ. Wakũna simũ ndũkanene ndatĩka 1, twasye seconds 30 kĩla mũndũ. Ũu nĩ kenda tũnenge andũ aingĩ mwanya. Eka nĩsome maũtũmani ma vaa Facebook, noona ve maingĩ na YouTube. Twambĩe na Dominic Chande easya, ai, aiye. Nĩ sawa, nĩnoona ũtũmani waku ĩndĩ, wĩw'e na kĩla wĩsomekaa kĩsevenĩ. Prochapa Lale easya maandamano mavangwe ngauma tene mwingĩ mũno akiake, kana Kenya ĩaanw'e. Kĩla mũndũ akamanthe ũtũo onetha nĩ Somali. Aya, Honorable John Kĩsangaũ, AKA Mbaki Mbaki, former MCA kwa Vonza Yatta, easya atĩ, Erastus ngethesya atongoi asu sana, na ũimalilikany'a kana Azimio mũvango woo ũnaĩ wa 1.5% from the employee and 1.5% from the employer. That information was communicated by Raila Odinga and it's in public domain. The conversation on housing levy should be on either increasing or reducing the percentage age or the percentage, because both Azimio Coalition and Kenya Kwanza had the affordable housing plan in their respective manifestos. Ũsu nĩ Mheshimiwa John Kĩsangaũ Mbaki Mbaki, na akasyoka ĩngĩ akasya atĩ, yaani, Honorable Manzo e ũvũngũ mwingĩ mũno. Hizi vitu anaongea zitawezekana Kenya gani kweli? Ati UN will come and supervise our elections. Tene kwĩka wata. Haya, Mbaki Mbaki no mũsomu ĩndĩ. Mbona Mbaki Mbaki no mũsomu no wĩsĩ? Ndesĩ kana ĩsu nĩ ũweta wa ya proposiwe nĩ Mũtata nĩwaendie kotini na vatw'ĩka ĩndo yĩ voluntary. Ya 1.5. Oneno ya 1.5, oneno ya 3%. Up to today, position ya koti nĩ voluntary. Lakini huko kura syakũnwa ĩngĩ mbunge. Will have a new position. Ĩtonya ũtũngwa ĩngĩ kotini. Ĩndĩ Mbaki Mbaki no ai sukulu. Mbake, Mbake. Nĩ Mbake. Mbake nĩweew'a ũsũngĩo wa Maanzo. Nĩwoosa wa mwĩthĩ. Ndai sukulu, Mbake, Mbake. Kĩsomo kyake nĩ doubtful bwana. Wĩ mwĩlumya mũno. Mbake, Mbake, sawa. Sio mũlumya. Na ĩndĩ Mbake, Mbake, nĩ Mbake nĩweew'a. Wakyumwa nĩkwatĩtwe ĩlaitha kũũ. Aya, Benedette Israel asya Azimio haina chake, nake Maanzo aekiwe kũkenga andũ. Kwanza, Maanzo ekĩte ata nũndũ ndesĩ, nde wĩa esaa ũkũna. Ye. Twake ndamũtĩwĩa. Aya, mwena ithwake. Ngũsomea, ngũsomea nĩ mine. Mwena ithwake. Nĩ mũtavye nesa. Vanga wĩvwĩlaa waipani. Aya. Okay, thwake ona wĩa. Aya. Maanzo nĩweew'a ayasya nũsukumĩte thwake, nĩwasya nũkũtetea Akamba ngewa ya nzou piũ. Yasya we, vau nĩvo ũkinyĩte kabisa. Asya etetea ene nthĩ ma Makueni kabisa, Ngai amwia thayũ. Tiw'o Maanzo ndwasyo? Ĩĩ, kabisa. Brian Mwelelo yasya, "We need to review the Wildlife Act to accommodate the public interest. It's really devastating to see how our hardworking Kenyans experience hardships, attacks by animals, and these wildlife animals destroy their crops." Ũsu andilikany'a mũsyaĩĩsya ũmwe kana ene nthĩ amwe newie mayasya kana nyamũ ya kĩthekanĩ ĩyooaa mũndũ kana yoomĩsya mũndũ ti thĩna, ĩndĩ andũ mooaa nyamũ ya kĩthekanĩ nĩ thĩna mũnene mũno. Aya, Mwendwa Frederick, "Those calling for secession must give evidence as to why, 'cause presidential candidates campaigned all over Kenya without much noise, but immediately after elections, stories emerge. If for sure no elections was rigged, why can't the whole cell and IQ Azimio resign?" Aya, tũke kwa mũndũ ũkwasya atĩ, ũtũmanya ũsĩ wa Mbosemba, tũke kwa asiata. Okay. Ũsu nĩwonekete ũsũngĩa mũsyaĩĩsya ũngĩ va. Okay, all right. Kana ũke YouTube na ngwosa simũ. Ninyosu simũ, ninyosu. Master akũlĩtye atĩ, "Manzo, do you agree debts zinaumiza nchi? In 2022, 2023 debt books za Treasury zinasema tunafaa kulipa 1.4 trillion, na so far revenue ni ya 1.8 trillion. So tupeni alternative ya kurun nchi with these debts." Okay. Nake mũndũ ũkwĩtwa Steven Isika, "Manzo, hiyo mambo unatakia Kenya ni mbaya." Prophet of doom. We, okay. Tũke kwa mũndũ ũkwasya atĩ, Achando Lynn, yasya, "And lastly, advocate for peace every time. What we all have to press the government is to make sure that corruption is eradicated, not all these other stories." Na akasya, mũuo nĩ kĩndũ kya vata mũno, na nĩw'o we advocate for peace. Tũke kwa mũndũ, we, nĩnasoma ũtũmani waku. Eka nũke kwa mũndũ ũkwasya atĩ, aiye, asu makwete ũsũngĩlana. Asyaĩĩsya va, mashabiki vaa mesaa amba ũsũngĩlana yu. Mamba ĩkĩa kakũmbĩ kova. Makamba kũkĩlany'a. Nĩvakethaa ngalĩko ya Kenya Kwanza, ngalĩko ya Azimio, na ĩndĩ vethaa na Bwana FM vau katĩ. But Azimio called for open ballot first. Okay, nona mambĩa ũsũngĩlana vau. Tũke kwa mũndũ, nende kwa simũ. Simũ. Nenge simũ kanini. Na ndisosa simũ ve mũndũ wĩtawa Alphonse Musyoki, asya, "Salimia Manzo, niko ndani kama kawa. We have to pay tax, Achando Lynn." Yasya, "Tulipe tax, maze." Aya, hello, Mũtongoi. Hello. Amesemba, amesemba. Wacha kusemba, wacha kusemba. Wakũna simũ, wacha kusemba. Steve KE, Mweke, etawa Maeke, is a true servant of God. He is speaking a lot of wisdom. God bless you, mheshimiwa. Asante. Aya, ũsu, watwĩka ti mwanganganya. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩtawa Pius Ndakaĩ. Nĩmwĩw'a kwa vaasa mũno kanini, ndiũmwĩw'a. Ĩĩ, nĩtawa Pius. Ĩĩ, Pius, nĩnakwĩw'a yu. Nĩ vaa Thiriva ĩ. Yes, karibu. Kwakwa ĩ vaa Mbooni, Manzo ĩ seneta wakwa. Na Manzo nĩ vata nake nũndũ mũsomi. Nĩ mwanasheria. Na ĩndĩ Manzo vandũ ũvika akethĩa nĩwevulany'a. Ũndũ Maanzo ĩvinda ya siasa iendee, anookaa vu akaũtavya nesa akwĩa atĩĩ, kĩĩmanĩ vala kĩkwete, nĩvo ve ũsindi. Lakini ĩtina wa kula syakũnwa Maanzo, kwooka mũndũ ũneetawa whistleblower, na no nũũtũtavya vala waumie mũndũ ũsu. Na vala waumisye livoti ila wookie asya. Nĩ kana syo Kenya ĩsyoke ĩthokoane ĩkale ũndũ ĩilye yu. Mavinda maingĩ nĩw'aa Maanzo ayelelũka ũkethĩa ndenda ũatĩĩa sheria ila wĩsĩ. Nũndũ wa wendeesyo wa ndakese ũtia Kalonzo atawe katika discipline nini, committee. Ano ũseo ndio mũndũ akaũngamaa ũw'onĩ nũndũ nũwĩsĩ. Okay. The truth is, ĩla handshake yeekiwe, economy ya Kenya yathũkie vyũ. Na nũndũ vanaĩ nthĩnĩ ya silikalĩnĩ ĩsu ndinew'aa mayasya, wananchi maiũmĩa. Lakini ĩla maumie nza ya silikalĩ, ĩla mate nthĩnĩ, nĩw'o mauĩte mbu. Makwete ũvũa silikalĩ o yenda ĩkwe mũvango mũseo. Wĩthaa wĩ ũseo mavinda angĩ ũkethĩa no tũ accept ũkethĩa atĩ. Yes. Ethĩwa no ta atongoi ala masakũĩtwe Ũkamba manengetwe ivĩla, manewe ndaĩa syoo. Ĩĩ. O tondũ Kalonzo ĩla wambĩĩie kĩvĩla kuma 2007, Akamba onthe mamũsavotĩie. Amũthama, amũsĩla. Okay. No, nũndũ ũmũnthĩ nĩ ivĩlanĩ, ake amanenge ndaĩa atongoi, nĩ kana Akamba makwatane na maitethya Akamba ala angĩ. Asante. Ĩla kwĩw'a Maanzo ayũkĩla akasya nũnũũtwaa Penina Malonza kotinĩ kana atie wĩa. Nĩona Maanzo ayona Penina ũqualify kwĩthwa e minister wa tourism. Na nĩ makosa aĩlĩte ũmũkwata mbau. Ĩĩ. Nĩ kana Kenya ĩendee na mbee, Akamba maendee na mbee. Asante mũvea nũndũ wa mawoni maku. Ngewa ĩno ya nini ya andũ aa manekalĩte nthĩ ũndũ wa ũsisya maũndũ ma Kenya. Ũndũ ũmwe, Erastus, nĩenda ũkũtavya kĩndũ kĩmwe. Andũ ma Laila mayuma kwa Laila na kũla kwĩ Amanzo meawa, ethĩwa mũkasye twĩenda tũvingũĩwe sapa. Na yu sapa tũtesĩ ũla waĩlĩte ũvingũa nũũ, nũndũ syavingũiwe ĩvinda yĩla syavingũa nĩ koti yanenganie masaa na syavingũa ila syavingũiwe ilĩ. Na yu ila syatiele nĩsyo mekwasya ĩtina whistleblower kũka. Na Amanzo tũtavye mũndũ ũsu vawaumie na livoti vawaumisye ya kwonany'a kana kula ĩsyoyiwe. Laya. Asante. Nĩ mũvea mũno, nĩ mũvea mũno. Nĩ mũvea mũno ngalĩko sya Athi River Pius, makethie. Aya. Nengĩ wa kelĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Nĩneena na Peter. Ongela wasya mwa kwa ndaya ndiũkwĩw'a. Peter Nzameni. Nĩ Peter. Nĩ Peter Nzameni kuma Nzameni Peter Ward. Yes. Ĩĩ, na ũndũ ũmwe nenda kũmũtũngĩa mũvea Bwana Erastus. Asante. Na Bwana Manzo, Mheshimiwa Manzo. Na MC ya Maĩthĩ, nenda kwasya ũndũ ũmwe mũtũmĩte kĩndũ kĩlea nesa. Ĩĩ, na ndĩna kwasya katika mada ĩla twĩ nayo ya finance bill ya 2023. Nakw'e ũndũ ũmwe nĩ support. Nũndũ we nĩwĩthukĩĩsye Mheshimiwa Wabebe nĩ Kanini, simũ ĩsu ĩna kelele mwingĩ, ndiũmwĩw'a nesa. Ndiũmwĩw'a. Okay, hello? Hello. Ĩĩ, nĩngwasya. Ndiũmwĩw'a. Vena kathĩna kevo. Pole sana. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Nĩtawa Joshua Mũtambo. Joshua Mũtamboki. Ĩĩ. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, asante. Mimi nĩendaa asya ĩ. Ongela wasya nĩwathi nthĩ mũno. Oh, nĩenda kwĩa ĩ. Ĩĩ, ndavye. Ve kĩndũ kĩmwe Mheshimiwa wavĩtĩtye. Ndwendaa mbĩtĩa negotiation. Ĩĩ. Ũkasya wenda wĩkwa no. Ĩsu negotiation nĩ give and take. Ĩĩ. Kwoou no kĩsaa no kĩtotwanangĩa. Sawa, ila sya ivungũe economy, sijui cost of living ĩtheew'e. Na ĩthei na kwĩthukĩĩsya kĩla Kenya Kwanza measya. Na maikwatĩanĩa. Kwoou ndũseo ũnengane condition. Yes. Na wĩkĩtwa negotiate. Ĩĩ. Aya, kĩla kĩngĩ ũvoo wa cessation. Yes. Isu no watia. Ĩla kwĩsa ũkethany'a ndũkakĩw'a ĩngĩ. Kĩo kĩseo. Ndi. Asante. Aya, nenge simũ ĩngĩ kanini. Nenda simũ ilĩ na tũimina yo. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩtawa Thomas. Ndiũmwĩw'a, ndiũmwĩw'a. Hello, Mũtongoi. Hello. Yes, nĩneena nao. Nĩna Victor, Victor Mbatha. Victor Mbatha. Wa Lazaro kuma Kangundo, lakini yu e Shanzu, Mombasa. Shanzu, Mombasa. Ũvoo wa Shanzu? Nĩ mũseo mũno vyũ, nĩmũkwete mũno vyũ. Aha. Nĩ mũseo mũno nũndũ wa kĩvĩndĩ nĩkĩmbendeeasya. Asante. Nĩngwenda ũtavya aheshimiwa asu kethĩa mandũ mũno na mheshimiwa ũsu ũngĩ. Ĩtawa Maeke. Maeke ũmũnthĩ tũinywa na FM. FM nũkwatanie, lakini wakyumwa kwendanĩ kwa Ngai aketha vo. Nĩtamũmisi mũno. Ĩndĩ nĩasya o ĩndĩ yu. Ĩĩ. Ve mũndũ Mbivilianĩ ve waĩ na malondu maingĩ mũno, na ĩla wakwatie mũeni-ĩ, athi oosa kalondu ka mũtũi wake kaĩ o kamwe o kaowa. Athi ala make. Yu kĩndũ kĩĩ kya bill ĩno, finance bill ĩno, ũw'o wa w'o na andũ ala me nakyo meũlea kumya. Meũlea kĩu makĩtethya ũla ĩvaya ũte nakyo, nĩkwĩmbwa vai nthĩ yo yĩthiĩte na koti. Na tavika ngũanĩ ya kumya kĩmbaa mũndũ ve vinya mũno, ona makanisanĩ. Kwĩ vinya mũno wa andũ kumya nthembo, kumya nthembo 3% ya kĩla kĩanĩaa. Ũkĩa Manzo, Mheshimiwa Manzo, after the 6% mũsalanĩ yake nĩ mbesa siana. Nĩw'o andũ mamanya nĩ kyaũ kĩla kĩũya kĩngĩ. Nĩ mbesa nini mũno. Ona inyuĩ nyonthe mwĩ andũ mena payslip. Kĩla mũndũ akatanga, akatola 3% kwa mũsyĩ mbesa syake nĩ kyaũ? Nĩ kĩndũ kĩnini. Nona amwe mailika kũu ilavu makananga mbesa mbingĩ mũno kwa mũthenya, akananga ngili o ta 10. Starehe ũkethĩa andũ. Lakini ila kĩumia nũndũ wa kũkw'a nthĩ ii andũ maendaa ii ta America andũ meũthi na UK na wapi. Ĩĩ. Asu nĩ nthĩ andũ methĩie me patriotic enough maumya koti woo. Maseũvya nthĩ yoo. Ĩĩ. Yu kĩla andũ ma mheshimiwa maũndũ mũno, Manzo mũno mbungenĩ, mbungenĩ. Ĩĩ. Maseũvye mĩao ya kwova mũndũ w'onthe wafika na wakwatĩkana ũlũsani ta kũya China. Ũlũsani. Ĩĩ, nũndũ mena powers, nĩtũmanengete yani vinya ũsu. Ĩĩ. Lakini ũsengy'o nĩ kwĩthwa kana parliament yitũ ndĩ mĩao yĩkĩaa ya ũlũsani yĩ maana. Ũkethĩa sya mwananchi. Ĩĩ. Ekwata kwa China nĩ wa kũnyongwa. Mbesa sitũ wona syatũmĩka nesa, lakini nũndũ o mo me atongoi vandũ va matũteithye na mĩao nzeo kũya mbungenĩ ya corruption, mayĩtĩkĩla. Ĩĩ. Nũndũ maingĩ mamo nĩ na alũsani. Aya. Ũkethĩa mbesa ii Ruto oosa, nĩsyonekana kũla syathi na syatũmĩka nesa. Ya ũlũsani. Asante. Yu me. Yeah? Nĩwaumaala, eh? Nĩ sawa, mũkũni ũsu wa simũ ngalĩko sya Shanzu. Wa mũthya? Wa mwisho sasa? Wa mũthya kabisa tũmine. Ĩĩ, wa mũthya yu. Nĩ simũ ya mũthya. Ĩĩ, katwone ũlala kĩno. Ĩĩ. Aya. Twosa simũ ĩmwe na twĩmina, twĩosa simũ ĩsu ĩ. Nĩenda kwamba ũsisya ũtũmani wake John Mũtũa, easya, mũndũ wĩna mũtwe ũte mũseo, mũndũ wĩna, okay. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Nĩneena Mũtongoi wa Mĩsyoka. Ĩĩ. Kuma Mwingĩ. Mwingĩ. Karibu. Nĩmbathĩsye Manzo. Waketheka. Syĩndũ ila syonthe matavaw'a nĩ president. Ĩĩ. No syo ila matavisye. Kĩla makĩie mbungenĩ makũlisye nĩ kyaũ? Kaa mũsumbĩ ũtasakũa ici. Ya, ndio wĩw'e kũwaa. Ngũkũa ũ? Ĩĩ. Makũlisye Ruto. President ũtasakũa makamĩnĩsita ma IEBC. Oh. Ĩĩ, meawa kĩndũ kĩu kĩkamakĩsya. Nthĩ mambĩĩie ĩvĩa yu. Ĩĩ, kwoou nonĩsye. Nĩ mũvea mũno. Ndũmakethye Mwingĩ? Eh? Ũmakethye ngalĩko sya Mwingĩ. Alo? Nĩkw'o matavye na makethye mũno andũ ma Mwingĩ. Ĩĩ, ngũmatavya. Asante, ũmee Ĩkũmbĩnĩ twĩ sawa. Nĩkwatĩ nĩwakuwa mũsakwa. Aya. Sawa, Kanini. Tũũngamĩlye vau simũ. Sawa? Aya, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno ala mwakũna simũ, motũmani menyu. Kanĩsoma nĩ minũkĩlĩlo ũtũmani ngũsoma wake John Mũtũa easya ĩ, mũndũ wĩna mũtwe mũseo ndaĩle ũtana ene nthĩ maithĩna. Nĩĩw'a woo mũno mũndũ ailasimĩthya bill ĩsu ya Ruto. Patrick Mailu nake akasya, Maanzo, mwaemwa nĩ kwĩvanga mwĩtwa kĩĩmanĩ na mwandanĩ. Raila no ũngye 2027. Maanzo, take that to the bank. Akotwa ĩvengi, Raila akaũngama 2027. Na ĩndĩ twaĩle ũmina, eh? Nĩona masaa maitũ nĩmathi mũno. Na twambie, Mheshimiwa Meke, tũmine. Yes. Woni yu ndeto sya mũthya ĩũlũ wa ũneenany'a witũ wa mũthenya nĩ ũmũnthĩ. Kya mbee ndyatũnga mũvea. Yes, na karibu, na wĩneena na ene nthĩ maku ma Kalama kwa ndatĩka ĩmwe. Nũndũ wa maũndũ asu mevo. Ndanamba ũneena mwene wa Kalama, nĩngũneena na senator. Nĩ na ombi ĩmwe. Wa kelĩ, ve statement ĩkũsikiwa nĩ Cherargei, nĩmyonie kwa order paper. Ya tafadhali ya yooka kuhusu ma MCA, nũndũ andũ aingĩ maikũtũtetea. Nũndũ mainaelewa thĩna wĩva. Maĩsĩ kana mũnatililwe mbesa, tũnatililwe mbesa. Serikali yaĩtye mwenda kwongelwa, mwĩna ĩtomo. Serikali yaĩle kũya amo. Nĩ kana wĩthĩe nĩ andũ nĩma engageana. Na Aaron twasomaa nake Cheruiyot, majority leader. Twavoyaa nake mũno twĩ mbuu, twĩ ku sukulu. Nake Ngai ndamũlilikana o vala umĩte, alilikana ma MCA. Na nũndũ noneenaa na Malala kĩo capacity-inĩ isu ya o colleague. Tũmwe umie kya mbokanĩ ya ma MCA na athũku mũno ti aseo. Na kĩla kĩngĩ kwa mwene wa Kalama wĩa tio tũendee na ũthũkũma. Na ndyasya tũendee na kũkwata ndongo ila twĩ nasyo, tũivoye tũkwate wisdom. Na saa syonthe tweka read mischief. Sometimes kiongozi akawa nĩ mwene, na thĩna ũũ twĩ naw'o Ũkamba wa kũsyaa, ona mũndũ atanamba ũkinyĩa, atanamba ũmanya kũthi, ndatilwa, tũkwatĩĩe viongozi ila twĩ nasyo. Na syamake o mistake, nũndũ andũ tio mame, nĩtho ũmũnthĩ ndi support finance bill kwa woni wakwa. Ndena woni wa mwene Kalama. Ti kũmaanisha nĩenda kũwaa mwene Kalama. Ũmũnthĩ no kwĩtha, for example, ĩnonie Mheshimiwa Caleb aũngama na aneena sentiment syake ta mũndũ. Nũndũ syĩndũ iti ũndũ mũndũ waelewa. Nĩnona andũ mayenda ũputie kĩndũ out of place. O ũndũ andũ makosoma syĩndũ maka read mischief. Lakini kĩla ngwasya nĩ, kĩla kĩ maana mũno nĩ mwene nthĩ atetheke. Yes. Na kwa serikali ya Kenya Kwanza, nũndũ nĩsĩ kwĩ ingĩ methukĩĩsye na angĩ mekũneena. Na ala o nũndũ new'a ti kũ fight. Senator kũkĩla na kũthi ũtetea andũ make maikw'a. Ĩ ndoketi yĩ ya, kwanza twaĩle unya kĩndũ kyu kya mũkamba witũ. Na mũkamba weene. Na mũnzaluo witũ. Yu ũla tũkauma vu kwa nĩtetea nũndũ Maanzo kyu kwasya enda ũthi ũtetea mwene nthĩ. Nĩkyo kya right. Na ketha nĩ nthĩ civilized, life ya mũndũ ũmwe nĩ very Very important. Important. By now, Malonza aĩlĩte ndo resign. Waziri wa India yĩla ngalĩ ya mwaki yĩkie mbanga, yakw'a andũ, nũresignie. Ona ndaneteela alũngw'e. Kwoou waemwa nĩwe ũkĩtaa kwĩ Nũndũ yĩtawa negligence. Kana ũkeka ũndũ ũkethĩa andũ nĩma, ũka correct mistake ĩla yĩvo. Mistakes ĩla yĩvo. Ũndũ neena Erastus nĩasya, kwa mwene nthĩ wa Kalama nĩ ngũtũnga mũvea mũno, nũndũ nĩnoona andũ aingĩ simũnĩ maĩtye matwĩthukĩĩsye. Wĩa nĩtũendee na kũkũna, na nĩtwĩkũendeea na kũinteract. Kĩla kĩvo nyie kĩla nasyaa nĩ kĩĩ. Ũnĩ wa siasa, ndatĩka 30 sya siasa nĩ ndatĩka mbingĩ mũno. Yes. Ũmũnthĩ no wĩw'e nũmĩte vaa, ũnĩ ngoma vaya. Na siasa siendaa patience, na siasa siendaa kũlearn from your elders. Yes. Na ĩtũendee na kũlearn, saa ingĩ no tũmekea mistake, baby steps tũyendee. Lakini no twĩsĩ ũvika vu. Alright. Na nditũngĩa Mheshimiwa Caleb, nĩ mũnyanya wakwa mũnene. Na nĩ interactie nake na naneena nake, na nũndũ nĩnaneenie nake namwĩa, nũseo Mheshimiwa, mũmanye kana silikalĩ no nginya tũkwate. Nayo nũndũ no ĩ shares ii, na we weetĩkĩlilye alika kũu kwa shares, na alika kwa shares no ngoo ũtalĩkĩlwa. Nũndũ yu nĩ na lelũ 14 twĩkie, kwĩ na twakera kũya kwitũ tene. Lakini nĩsyũkie o syakũnangwa ũu, twambĩĩa kwĩw'a ta kũndũ kũla kũngĩ kũya kwa amanzo ala mo mamanyie syĩndũ tene. Nũndũ wĩsĩ no wasakũa mũndũ mũĩ, nũtethasya syĩndũ ila syĩvo. Aye. Kwoou, Senator Manzo nĩ wa kelĩ, please, nĩtweteele o kwĩw'a. Na ketha nĩthukĩĩsye, Ngai aũtethye, ketha ũketha mbunge mũthenya ũsu. Na ketha, onetha wĩvangĩte ũthi Germany, no ũtie nũndũ wa Ũkamba. Aketha mbunge. Ngetha ndika national conversation nũndũ wa Wednesday. Ĩĩ. Lakini kĩithelelaa vau statement ĩyo yoka, ti ye statement, mũna. Ndĩsĩ statement ĩkechwa nĩ nini. Ti ye mũna, yaĩlĩte ũka kĩndũ kĩngĩ. What we can do, kwĩ statement, no nĩ ve motion ĩ propositwe, or the same motion. Lakini wĩsĩ sio na maũndũ maingĩ. Yu kĩla kĩmũtethya nĩ senator akaete akasamoni SRC kwa Committee of Delegated Legislation. Legislation. Na kenda kĩla manavĩtũkĩthĩtye illegally kĩkanalifaiwa. Sio nĩyo solution. Yu kĩkanalifaiwa, SRC ĩsyoka vala vakũũ automatically. Kwoou Senate na National Assembly mena that power. Lakini yu, the method Cherargei is using, nĩtonya ũlea ũnengane results. Kĩla kĩseo nĩ ũtwaa ĩikonĩ. Ndĩkakomitwa kwa delegated. Aiye, nenge na Nĩ statement. Nũndũ twaĩlĩte ntha yũkĩte ĩ quash directive ya SRC vate consultation. Nũndũ nĩ illegal. It's unconstitutional. Lakini kĩla kĩũmũya ĩ siasa ti mĩao. Eteela wone ũkyereke ivalengo kelua Kenya Kwanza na statement yake. But I wish I would be there. I wish I would be there. Maikali wache wa mina, yu nera tumine. Eka, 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 bado kĩndũ kĩsio. Nũndũ yu Mheshimiwa Manzo wĩ legal. Ũndũ twĩkwĩka. Biblia yasya andũ maa nũndũ wa kwa kũmanya. Yes, yes. Ũndũ twĩkwĩka, nĩtwĩkũ organize. Tũke, nũndũ naitũ ala makĩkwatie no ala makũ, no ala maku. Twĩkale nthĩ tũ advise yani tũtethie. Aya. Tũtethie MCA. Thank you very much. Malĩ. Asante. Tũtethie. Ona kwa ngwenda ma MCA monthe mathũkũme ene nthĩ. Aya, alright. Nũndũ mataiwa me avinyĩĩe. Nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Maeke. Ya, nĩ mũvea nũndũ wa mwanya. Mwanya ũngĩ wavingũka, twasya wavingũka, ũkoke kũmbĩnĩ twendeesye. Twĩkĩaa koma. Mheshimiwa Manzo, twĩmine ndeto syaku sya mũthya kwa Ndenda kwasya, ve mũtumĩa ũmwe wakwata kĩndũ kamera right yaku mũno. Nĩ ĩno. Ve mũtumĩa ũmwe wakwata kĩndũ right mũno. Koti nĩwĩvaw'a, o naku onthe syĩvasya koti wĩ ĩũlũ mũno, lakini ene ma nthĩ ĩsu nĩmonaa i mbesa vala iendaa. Yu ve ĩkũlyo ĩmwe nene tũkũlĩtye, mbesa ii syũtw'ĩkĩka ti koti. Nĩwĩsĩ mbaa mbee silikalĩ ĩkamba ĩtĩkĩla. Silikalĩ yasya ti koti, nao mĩao yasya nĩ koti. Nũndũ kĩndũ kĩla kyavĩtũkĩthw'a na kyoosa kwaku kwa lasima nĩ koti. Mbee, silikalĩ ĩkamba kwĩtĩkĩla kana nĩ koti. Na ethwa nĩ koti, no mpaka ũtwawe katika consolidated account. Ũtwawe vala mbesa ila ingĩ sya koti itwaawa. Lakini yu tũiumya mbesa na ivotha vaa ũtee ta sya sacco, na vati mũndũ esĩ syĩtũmĩka ata. Nũndũ ũsu nĩw'o wĩa wa mbunge. Kwoou no mpaka syaumw'a, ikathi iũvulanw'a na mbesa ila ingĩ, tondũ ila ingĩ ikolanĩw'e nĩ KRA. Na kuma vau wĩthĩa nĩsyĩsĩwe nĩ syana, na isoka ivathwa ĩngĩ nĩ mbunge, iithi kwaka nyũmba kũla kwaĩlĩte kwakwa. Na tũyĩkũlya, nũndũ nyie neekũlasya ĩ, vaa Masakũ siakwa va? Vaĩlĩte ĩtha vena kĩtheka kĩũĩtwe kũla kwĩ ene nthĩ kana kya serikali kĩ title deed, na tene plans. Na vile vile Makueni na Kitui taw'o, na kenda ũkethĩa nĩtwamanya ithyonthe taumya 3% kũu, nĩsyaakĩa mũndũ wa kũu. Lakini tĩumya 3% vate na policy na vate na mũvango mwĩanĩu. Kũu silikalĩ yaĩkĩle ĩkĩa vitii ũkethĩa ĩ road map nĩyenewe nĩ kĩla mũndũ ũkumya mbesa ii, ũkethĩa na nĩwĩsĩ andũ makatetheka ata na ĩvinda yĩana ata. Lakini kũlingana na ũndũ syĩndũ ikũnĩtwe ũkethĩa, ethwa nĩ ve mũndũ aĩlĩte ũtetheka nĩ kĩndũ kĩĩ kũlingana na ũndũ yu kĩseũvĩtw'e. Nĩ ĩtina ya myaka 83, na andũ anini mũno makethwa thayũ. Me ũmũnthĩ, mathũkũmaa ũmũnthĩ, ĩtina ya myaka ĩsu. Na vai aja ũka ũkwata nyũmba wĩ mũkũũ vyũ ũtakinya. Na yĩ sixth floor ya nyũmba. Kwoou, nĩ kĩndũ kĩna mathĩna. Ũkethĩa, na no ũseo andũ maketĩkĩla ũw'o, the truth will set you free. Etha president ve vandũ vena mistake kana misadvise we nũla PS, Ũnũũvũvũta kũvũvũta. Nĩwĩsĩ ambĩanĩsya kĩndũ kĩĩ tene, vai mũthenya ũmwe waaka nyũmba ona ĩmwe. Nĩ kĩkũũ ti kyoyu. Kyambĩĩe tene. No PS mwene wĩthĩaa ti to nũũmanya easya ata, na easya ii taakĩte South Africa. Nasyo ila sya South Africa nĩsienewe na andũ nĩmalikĩte. Kũu nĩvekwenda ũkweli, ũkweli kwa syĩndũ isu. Na kũaa corruption, ũndũ mũtumĩa ũmwe wa propose twĩkĩe mĩao ya mũndũ ethĩwa na corruption, akasentensiwa to death. Yu kĩu no kĩendae referendum. Vati mbunge ĩvĩtũkĩthya kyu. No kwĩthwa na referendum, na kenda kĩu kĩkekĩwa katika katiba, na kenda kĩla mũndũ akekany'a. Kwoou nĩkĩsapotĩte ĩvinda yasa mũno, lakini no kyũkaa katika referendum. Na yu nũndũ corruption nĩyũkitaa, namo andũ aingĩ ala mesĩ maĩsaa corruption. Ona ii silikalĩ no sya corruption. Nao maikwenda kĩu, mwĩao ũsu ũtesa kũvĩtũka kana referendum ĩtĩkĩwa, wĩthĩe mũndũ w'onthe wakwatw'a na corruption nĩwakũaa. Kyu nĩkyo kyaminie corruption China, nakyo kĩminĩte corruption kũndũ kwingĩ ĩũlũ wa nthĩ. Na thĩna ũla witũ mũnene nĩ corruption. Alright. Keka ti corruption, Thwake Dam yĩthwa yĩ nthelu. Na andũ methwa maendee nesa na viasala nene ĩkakũnwa. Kwoou kĩla kĩ vata nĩ mwene nthĩ akũne viasala na kenda koti umange mwingangĩ nthĩ ĩthi nesa. Lakini ethwa sitima wĩ ĩũlũ, investor mbingĩ nitiie Kenya nũndũ ndwĩthia mũtu na sitima, no mũtu ũsu ũkaingĩ ũkue na diesel yĩ thooa wĩ ĩũlũ, kĩndũnyũ, ũkethĩa vena hasara. Kwoou serikali nĩyaĩlĩte ũsisya policies isu, na no ũseo andũ maketĩkĩla serikali ĩkakorektiwa. Nyie nĩ opposition saa ii, na wĩa wakwa nĩ ũsisya serikali ĩthũkũme nesa. Kwondũ ũu nĩ pole mũno kwa Waziri Malonza, nĩwathũkũmaa, na nĩ ta department, na we ta mũndũ, na ta kĩveti kĩsyaa syana, aĩlĩte ethwa naĩ mũndũ wa mbee kũvika mũsyĩ ũsu. Lakini atongoi vai mũndũ wĩtĩkĩla kũvika mũsyĩ ũsu no waĩwe kana. Na nyie ta mũndũ mũthime Makueni nĩngũthi kw'o, na nĩnaendie kw'o nũndũ wa vata ũsu, na naĩ kw'o yĩngĩ, na atongoi makĩa onthe kũthi vala ve mwene nthĩ ũla ũwaĩwe mũndũ. Alright. Kwondũ ũu, vatonyeka vaikethwa mũndũ ũngĩ, nũndũ tũyĩsĩ nĩ mwana waũ. Waĩlĩte kana ka sukulu, mũndũ mũima, mũndũ mũkũũ, waĩlĩte kũawa nĩ nzou. O andũ ma KWS matonya kũisiĩĩa ikakĩle kũla kwĩ andũ, na mena capacity ya kũinga, syamina kwoneka makũnĩwa simũ. Kwoou nenda kwasya vena negligence, vena makosa, na makosa metwa makosa, na ta mũndũ ũla ũkwete oversight mawaziri, nenda kwasya waziri ũsu nũtũvalũkilye, na nengĩ ĩvalũka ĩmwe, ithyoma ĩmwe itw'a mwana Mwĩkũyũ. A correct. Twone action. Na eke ũkĩa nathi, netwa Masongaleni. Ava no waiwa mũndũ. Na ende wa mbee kumya mbesa sya kũtetheesya kũthika mwana ũsu, na kũtetheesya family ĩsu. Na kuhakikisha ta waziri kana andũ asu nĩmaĩvwa. Okay. Tene vu no vatũaa Kalembe na nĩwathũkũmaa. Kwondũ ũu, nĩtũkwenda kwona andũ me athũkũme na andũ mate kũthĩna. Na ndiasya nengĩ ve mũtumĩa, eka nĩmine na kaa ka mũtumĩa ũsu ũkwasya, twĩtĩkĩla kana tũle Raila akaũngama. We mwene no wĩsĩ aũngama akaa, ti ati ndesĩ. Aya, na ĩndĩ nĩendaa kũkũlya o kakũlyo tu ka yes or no. Ũna try kũ reach CS Penina on personal capacity, ũkamũkũnĩa simũ? Kenda wĩsĩthĩa nĩ mwanena Nũnakomanĩte na kiongozi. Nũnakomanĩte na atongoi amwe ma Ũkamba vatanĩ ũsu. Na ĩvinda yĩĩ kĩĩ kĩnekĩkie na ndiumya statement ya naisye anaĩ mũingo. No nũvikĩĩtwe kaingĩ. Ti lazima nye mwene personally nĩmũvikĩe. Wĩa wakwa nĩ ũmũsamoni akoka ng'itha parliament. Akoka ũsũngĩa. Na nũndũ wa katatũ yu nĩw'o masũngĩaa makũlyo. Enda ndikwona action. Bado no ngũmũsummon parliament. Lakini nũndũ ĩno nĩ negligence. Ndawa ya negligence nĩ kũtwaa mũndũ kotini. Nĩkyo wonaa andũ aa makaa nyũmba naĩ, ikatumba andũ makakw'a. Na mayĩvitha kana makwatwa maisyoka mailekwa. Ũtavingĩĩte mũndũ maikekaa kanyamba iũtumba andũ makakw'a. Vala ve ũkw'a mũndũ, responsibility ĩthwaa ĩ ĩũlũ mũno kwa mũndũ ũla waĩlĩte ĩthwa atĩ kũu. Kwondũ ũu onake nĩwĩsĩ kana ena syĩndũ ilĩ, eyĩusulu kana correct kĩĩ, eke ũndũ kyaĩlĩte, na ena vinya ũsu, na ena mbesa sya kwĩka ũu. Aya, nĩ mũvea mũno seneta wa kaunti ya Makueni Dan Gitonga Maanzo. Na Achando Lini asya, "So sorry for the elephant issue. Something has to be done." Nĩw'o, kĩ nũndũ no wĩkawa nũndũ Ene nthĩ aingĩ nĩmaendee na kwasya mathayũ, makanangĩwa malĩu, angĩ makatiwa na maũmĩsye nĩ kumana na kaũ wa andũ na nyamũ sya kĩthekanĩ. Nyamũ sya kĩthekanĩ syĩvithũkĩa andũ, na nĩnasya mũno isionĩ ii sya Kibwezi na kũya Kitui South, Muthaa, Kanzikũ, Katene, ngalĩkonĩ isu, nĩsiendee na ũnyamaasya ene nthĩ, na twĩkwatye kana ũtũmani ũsu nũvikĩĩa Mheshimiwa wa CS ũla nĩ Penina Malonza, nũkũvikĩwa nĩ ũtũmani ũsu na maũndũ mayĩthĩwa me sawasawa, na ĩndĩ Mũkamba ayĩeka kũthĩnw'a nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Ti mũvea mũno atongoi nũndũ wa kũka, twĩekea koma, nĩkwatya we wĩna kĩndũ mũvuko, wĩ sawa? Nĩwakua? Nakua kĩndũ. Nĩwakua maso, tiw'o? Nĩnethukĩĩsya, nĩnethukĩĩsya. Nona ata wakũlya ila sya MCA ta syoka. Andũ vaa nĩmesawa nĩkua. Ĩkũmbĩ nenge kaweza uma wĩ mũthei. Nenge ti, na mũthĩnzĩ nĩkwasya nĩwakua mũsakwa waku. Kamwana nĩkwatĩ nĩwakua. Ona mũkũni wa visa, asya we nĩwakua. Director Kanini nĩkwatĩ nĩwakua. Na ĩndĩ mũndũ ũyũ Joseph Kĩtheka, ona akue na kĩndũ. Elizabeth Kanyiva, nĩngũweta kwenyu, aye, nĩkwatĩ naku nĩwakua mũsakwa. Mũndũ wĩ Sam Maunda, wĩna mũsakwa. Ĩsu nĩyo timu ĩla twatetheanĩsya kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa, na ĩndĩ Kennedy Mũlinge kuma ngalĩko sya Kibwezi, ũla mũno ũtũeteae maũvoo asu meũkonia nzou ngalĩkonĩ isu. Ũmũnthĩ nĩwatũmbanĩsya ĩkũmbĩ ya siasa, aĩkĩĩthya kana nĩwatũmbanĩsya story kana ngewa ya ĩkũmbĩ ya siasa. Timu yonthe ya ĩkũmbĩ nĩ ĩsu, ĩla twaĩkĩĩthya kana maũndũ nĩtwakwona sawa sawa, twavika mũthya, na ĩndĩ na twa ĩ ngalĩ ĩsu twavika vau, nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, twĩthĩane ĩla ĩngĩ tweekĩwa yĩ kwa oyu, tiwa nesa.